Om Mamang Bali rahayu, Bu Ani. Niki nonton. Paling danek. Ini. Ampura tiang termasuk bot. Yang kenyal tangané mesti. Boleh, boleh, nanti boleh. Rahayu, salam kenal. Hujan, hujan. Yang déwa, déwa. Ya, ya. Niki ring Kerajaan Klungkung niki. Jauh kayak ada makin jauh, jauh. Skill muka uinya dong. Rahayu, rahayu, salam kenal. Stefani hari-hari tertentu kalau ada makanan. Tahu pada yang nolak, itu datang itu. Jam 10.30, jam 10.30. Putra pertama, Penari sisya niki cantik-cantik loh, bisa dipilih niki, nonton. Udah, Yai. Lagi nagih pepareng. Pedah lawan sira Hyang Maha Muni. Singgih, Mbak. Ananda. Mong tamong sesinamur. Sing kéto. Misi angsal nguluk-nguluk. Nong, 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 Déwa Ratu. Ditu tongosné. Mula kreatif sekali. Iwan. Ditu suud, kadén kal sing suud-suud. Aduh, wih. Cara di Art Center rasanya kena ngigel nih. Aduh, luar biasa. Demen atin tiang polih ngaturang ayah mangkin iriki ring Tojan. Napi makawin kénten pih Déwa Ratu. Pedampiak krama sareng sami tuk. Jeg seken-seken niki. Demen uling sangkan ngaturang ayah jeg uling jumah bos sing ada kena sepet. Macet di jalan bos jeg lancar sang tuh. Kéto demen ati, napi makawinan. Sing ja orta gén gumi Tojané luung, ternyata mula gumi Tojané seken-seken luung. Désa Tojan mula désa ané ABCD. Kadén kecap sing. A, antusias. Antusias krama riki pih Déwa Ratu ngajegang seni budaya adat tradisi Bali mula jakti-jakti antusias krama luar biasa. Mabukti Sapatedun Ida Betara sané mangkin tedun napak pertiwi, kasarengan antuk alit-alit iriki ring sajagat Serongga, masikian dados siki, sinah janten adat duwé pasti kuat, bermartabat dan mantap. B, bersatu. Yén suba mabesikin sareng sami puniki Déwa Ratu, jeg dija alih. Panjak saking Serongga, dados siki mangkin riki ring Tojan sareng panjak saking Tojan, mabesik mabaur dados siki, pih, niki sampun ané rereh, né boné alih. Niki sampun icén pamargi ring Ida Betara Sesuunan. Betara Sesuun manten masemeton, masa iraga mamusuh. Makané niki bersatu, pasti sampun jagat duwé kuat. C, cerdas. Tiang yakin niki krama jeg cerdas-cerdas sami. Napi makawinan kinten? Tepuk tiang bo ibu-ibu sami kedas-kedas. Nggih, mapayas sampun. Jeg sami ibu-ibu PKK né to, Déwa Ratu, jegég-jegég jeret tujeng semerek gonjreng. Tuh, makané yakin tiang yadnya niki sukses, napi makawinan kinten uli di semu ibu-ibu kena ben tiang. Kasal sampun ka pura, ibu-ibu kayun makenyem, kayun ica, to ciri yadnya sukses. Yén suba ka pura nangun yadnya ka di pura ibu PKK jeg nyebeng. Alis mapecukan, misi mangedesem, to jeg gagal bo yadnya to. Niku. Mangkin yang terakhir, D. Dedikasi. Yang yakin niki sareng sami, dosa sareng sami, pamekas niki ring jagat Tojan, bangga dan punya dedikasi tinggi ring Désa Tojan. Bangga sebagai masyarakat Tojan. Masyarakat Tojan yang maju, jitu. Diastun kadi mangkin, oh, sing taén mengeluh. Api tuyuh. Kanti puruh. Aruh-aruh. Kéngkéning sing kéto, Bu, nggih, mangkin napi malih tuh, bejek-jek rerainané tuh. Ibu-ibuné betawang tiang obulan tengah. Sing ngidem-ngidem, jeg ngurusan nyait, tekéning mau tanding tuh. Kedat nyait, ngidem mau tanding. Obulan tengah tuh, Pak. Kéngkén sing kéto Galungan, sut Galungan melasti, sut melasti Kuningan, sut Kuningan Nyepi. Sut Nyepi Ngarkasih, purnama kedasa, langsung dudono to, metumpuk-tumpuk to rainé. Ibu-ibu kanti sing taén maan metumpuk cuma. Nak tiang ngrasang, Bu, tiang ngrasang, napi makawé kénten tiang nak ngelah kurenan nang jumah no. Kurenan tiang jumah asal bo sibuk kéné, bo rerain kéné, inget sing ngelah kurenan nang muani jumah. Ah, jangan aku, mai Bu, bubuk yuk kita. Waduh, nu nyait kéné konén, penyeneng sing ngelah, nalat tampian ngelah tuh. Kalau luung nih, kasal bo ada rerain semakin liu yadnya, semakin liu odalan, semakin sibuk ibu-ibu, semakin demen. Napi makawinan kénten? Mapayas, man. Nih rahasiané, Pak. Kalau bo ibu-ibu mungkin ja pedih nih, mungkin ja liun gaéné, mapayas, Udin. Cek ilang pedih nih, kurenan tiang bo jumah itu. Yang kurenan tiang, Bu, asal bo odalan cara jani nih, Bu, wah, cak sibuk, ibi puan sibuk. Bo di pelengan wali, odalan, kal ngayah, rejang renteng. Toleh semeng bukan di kepeteng sing dadi Google. Kal ngigel jam 8 peteng ini, jam 7 semeng bo ke salon. Mapayas, Bu. Jam 12 tengai mulih, ngomang kucit ngamah. Tiang sing sombong, Bu, kurenan tiang ngomang kucit ngamah nak misi bulu mata. Mau lipstik, merah pipi, mau sanggul, natan maman kucit. Ngeket di kanang kucité bengong, bo kucité. Sing nyak ngamah yo. Mirip berpikir kucité, tumben ada céléng mau sanggul. Kéngkén sing kéto, Bu, yang kurenan tiang mapayas, Bu, kanti ka salon tuk Déwa Ratu. Jelék nih. Ya kudia aja ibané mayas, mapayas bo jelék, adangé sing mapayas, nyanget sing majeneng jelema. Kalau yang kurenan pisaga tepuk jak sing mapayas, jak nyegegeng dogén tepuk. Usak mirip matur. Tapi napi kénten, Pak, Bu, ampura tiang lah kurenan jelék, nggih. Tiang ngalih kurenan pang jelék. Ya pang jelék kurenan tiang awet, Bu. Seken. Makané niki nom-anom truna-truna niki ring Serongga, ring Tojan yang kal ngarah kurenan pang awet, diolas dong ngalih kurenan jegég. Yén nak jegég to tiang yakin umur 60, 70, bu sing nu jegég. Coba kurenan jelék. Kanti mati nu jelék. Bahkan tambah jelék bin nu. Amat awet itu. Tapi luungné kurenan tiang, Bu, potongné gedé, Bu. Enep badeng. Seken to, tiang ortang kurenan tiang jumah né. Tapi tiang bangga lah kurenan yo, karena tiang sukses jadi di désa tiang. Orang kén nyama braya, pisagan tiang orang, tiang orang sukses ulian kurenan tiang, Bu. Jakti, nak kurenan tiang pidan dugas juang tiang nak cenik, Bu, menék 40. Jani bos lain tiban anggon tiang kurenan astungkara pun 98 kilo. Tapi luungné kurenan tiang hebat, kurenan tiang ngalih pes dueg. Dija jang tiang pes tiang bakat bener ngalih. Jang di kantong celana bakat bener, di dompet jang bakat. Aduh. Nika anggon nyelimuran keneh ruwet sebenarné. Ngaturang ayah dini di Medang Kemulan, tiang ngelah nyama, i cilik adané ajak ngaturang ayah dini di Karang Kepatihan, jak sing ten bangun semangin lemu. Cara jani bojang ngaturang ayah, muni pidabdab panjak. Yén sing gelur jeg sing beteka pulang. Lek. Dabdabang, dabdabang iban cilik ngaturang ayah. Beruk, beruk nyampling, sidang beling nang golokan. Tingkah gading teras cicing kruang-kruing baluan lilih gombleng cina kebeng anggo-anggo. Pada pesu bu anggo-anggo ji. Nah. Tulusan kemonyakan. Gebus kacungune laladon, laladon puniki natak jajo. Nah. Oh. Natat jajo, natat biuma kinyokan dibungut nyantung. Bungut nyantung buka kambing, kambing lomba manakan didong di balé besi. Panak nira kelading titun titunu tunu bikang bikang song kandik belaka sidang. Saling caplak caplok tulang. Tak tok tak tok kayu kepek tomplok toke. Toke cang, toke cang, aduh toke caro ecang. Wah, pas. Yuk. Ah, pakai teh. Andal kulit wadados. Alit bagus-bagus. Ngenjak kesuna peteng-peteng. Ane truna ganteng-ganteng. Bén pidan suud. Lah kreatif adané ci ngaé-ngaé. Gancang kapri wadah plastik. Artiné. Aji siung besik. Genah jelék. Apa? Apa lék boné? SSA. Yuk. Don sénté, alé bén puan, suba makéré pingsan. Tos. Nggih, nggih, wis, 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 nggih, wis. Sebelah sampur lembian gangan melaib. Melaib ka teba. Ya. Nepukin dedari makoncéng. Ah! Ci jeg dini ngramang dedari makoncéng, né ramang sekan gona telat-telat apa gamelé Gus Bangun tabuannya. Eh, makedis tadi tabuan. Matur kusuma, matur. Aduh. Apa petang, Ji? Terima kasih, nang bahasa Bali pun kuwi apa ya, nggih? Iya. Matur suksema. Maturan kesema. Ada. Apa? Suksema. Masuk sema. Iya. Suksema. Pang, boh. Aduh. Bengkung mrene. Ini penabuh. Apa? Penabuh Kabupaten Ginanjar. Ada. Ada Kabupaten Ginanjar. Gianyar. Gianyar. Niki. Nggih. Nambil mangkian. Waduh. Ibu-ibu kok sami pejelepek-pek. Wah! Sangsaya bungut, Ci. Ibu-ibu melinggihan apa ya, nggih? Pedampiak, ci pejelepek-pek. Pedampiak. Ada. Pedampiak. Pedampiak. Bapak-bapak ini gelendang-gelendong. Ada. Apa celapat-celapat apa? Celak ini kuda. Cek. Ah, niki mulam buang niki. Bungut, Ci. Apa bejog buang? Bejog jebog, bejog. Apa kenawa? Kebalik, eh. Kebalik. Lali aku. Lali. Lali luli lali dang. Ada. Eh, tiang ungkul-ungkul, tiang driki meju. Ye. Mejujuk. Ci meju orang ci mara. Mara teka di meju kita megelekan. Meju. Meju. Mejujuk. Mboten sampun nak ngangge alen, Bu, nggih. Tas kresek, sandalan jepit. Nah, jepit. Apa kardus. Adi gitu. Biasane rame-rame semutne milu ndah ya. Kemudian paling ngalih sebun. Nyanan sebun ibuke ngalih semut. Iya. Waduh, kok ada sebun mangsit bone nyanan. Aing semute pingsan ya. Iki mun jorok nih, Pak Jebul. Bungut sih jorok. Nggih, pambok padahal tunian mbok mekulat. Oh, melukat, mau Ulat. Dané Jero Mangku Dalem. Dalem. Mangku Dalem, ci Delem. Tuh. Ragané déréng nuwun kena kari ma apa Sarungga kena. Masarung, masarung. Entuk di Désa Sarungga. Seronggo, sarung. Seronggo. Né ci ngaba bungut cangé né. Iya. Nggih ampura, Bu, panggondong 27 ya tiang niki ya. Ceritanipun ya kula mboten wong Bali, tapi tiang nang Jawa, tapi astungkara lah ya. Ada. Astungkara, ci astungkara. Astungkara, tiang sampun dados nak Bali. Nah. Duang nak Bali, kuren tiang nak Bali, Ratu Betara, demen ya seneb basang tiang. Iya. Ya apa demen léklék seneb. Maksudnya pas liwat demennya kan uleg-ulegan ya. Seneb dadine. Ané ngranang ci demen lah kurenan nak Bali itu apa? Lho, nak Bali terkenal seluruh dunia jemet makarya. Tepuk tangan yo buat nak Bali. Ya kuren tiang nak semeng-semeng bebangun tuni jam 2.30 bangun. Langsung magaé. Ngenceh gén pules tas. Nak bas kiap matané kijap-kijap, basangné kembang kempis, beténé mentul. Ah, niki mula mbuang. Wow. Cinekat gén gemo. Ya nak Bali itu sing kéto. Ya nak Bali itu nak lemah bebangun langsung paling sing jam 4 bersih-bersih malu. Magaé. Kedas-kedas. Magaé. Bener magaé. Semeng ba magaé kuren tiang, Bu, ke dalem sampai batisné belah-belah. Batis apa belah-belah? Nak kéné batisné cacakan cicing kok apa. Kecil. Kepan ben keteba ben konden ngelah WC keteba kan ya gaéné. Nah, ci satuang ci semeng kuren ci ba magaé. Tengahé ben magaé kuren tiang. Oh, hebat. Sore magaé. Wih, luar biasa tuh. Kadang-kadang tengah malam bangun ya nagih magaé, Mas. Ada. Nak semere gedut. Iya. Niki mula mbuang niki. Aduh, bungut ci kuang bungut prascita, bungut ci to. Nak balik nak sibuk. Sibuk, eh? Tomplok rainan pun 30 lebih. Liu ya rain di Bali liu. Purnama, Tilem, Kajeng Klemeng. Ah. Kajeng Klemping. Kai, Kajeng Kliwon. Kajeng Kliwon. Tumpek landep, nah, tumpek landep. Tumpek bubur apa? Liu. Tumpek mbok liu. Tumpek nggih. Rainan pokokné liu manis paling pon wage kliwon. Nang manis paling ngalih bea di paon. Iya. Di kemo aku. Nang Galapang. Oh, aku ngapalan. Tuh, juara. Radite Soma Anggara Beduga. Buddha. Hah? Buddha. Tuh, mbok pas ngorang Buddha ada Beduga mah kebel. Iya. Buddha. Wrespati, Sukriya. Ye, Sukra. Sukra Saniscara. Pas. Dewa. Apalah. Liu. Liu. Buku. Tapi yén buat telem belajar yén basa Bali rainan yén nunas ica. Majeng Ida Sang Hyang Widi Widiana. Ye. Nyén. Ida Sang Hyang Widi Wasa. Ida Sang Hyang Widi Wasa, Tuhan Yang Maha Esa, Ratu Betara Sambilan Trisandia. Oh, nunas ica. Nunas ica, nah. Gunung Bali. Napi malih mriki ring Kabupaten Klungkung. Nah. Désa sing ada jelék mriki Tojan. Tojan. Tojan, Tojan, Tojan. Tojan, ki Tojan, Tojan. Ngedencang dagang saté metrek, oh, Tojan, Tojan, Tojan. Artiné hukum belanja buung dadiné kok. Tadi gitu. Pang sing bina-binane ya kejan. Tojan. Nggih. Yang niki tiang pantesné tiang kénten mudik, Bu, tapi ten mudik. Adi sing mudik jadi onyang nyaman-nyaman ci mulih ke Jawa. Bu kadung demen ngoyong di Bali. Adi sing mulih. Cang sing lah ungah nang di Jawa. Iya. Aku lek-lek mulih. Ya, wong sing lah umah di Jawa lek-lek mudik. Lan mbok di Bali apal wong dari patenan Tabanan. Di Tabanan. Tabanan, kalau Gianyar terminal Batu Buluan kene. Oh. Endi lagi? Batubulan, Batubulan. Batubulan. Batubulan tuh terminal di Tabanan tuh. Klungkung, Bangli, Gerangasem. Oh. Karangasem, Gerangasem tuh lek-lek tuh. Karangasem. Karangasem. Seni-seni budaya Bali, alit-alit ya demen soalnya. Tuh, harus tahu yang gitu dong. Awak uling Jawa ngoyong di Bali, ci harus milu ngajegang budaya Bali, tradisi Bali. Kan ba jelas loh. Panak cangé ngayah ngigel. Bisa ngigel? Ba makeber igel panak cangé. Sesaiman juara, Lé. Yang yang ngigel manuk rawa kan mula misi makeber. Eh, to igel lah misi. Lamun sing makeber to manuk rawa kena setip sadangé. Eh, to igel misi. Ah, pading. Benane kija? Ke muka manuk rawa makecut nyang jeng. Kalau nglek kori. Kalau yang bener kan ke depan, tapi tugasnya ya muruk. Dija? Di tegale, wantilan kon ada bale banjar kari uwuk. Begitu? Muruk di tegal. Di tegale. Yang penting semangat aja di mau tari manuk rawa. Nyeng nyeng nyeng. Aduh, ambengan ket-ket pandan pulet-pulet, aduh apa to? Begitu? Nyeng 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 nyeng, aduh lipi. Ceng, langsung bubar. Oh, lipi to? Lipi masak, ceng, nyanan cotot lipi apa manuk rawa nyanan. Niki mula buang niki ta bulek. Eh, bungut sih, bungut jarung, lek-lek latihan di tegal nyanan lipi to, lipi lintang liu. Kere tek linggih di Pura Dalem, Cik. Pura Dalem? Mbah Pura Dalem, nat. Cang ngaé klatkat, ngaé pénjor, ngaé sengkui, ngaé cédok, ngaé taring. Cang mula terkenal, mula jelema ngaé-ngaé, cang. Iya, adi jelema ngaé-ngaé. Ngaé klatkat, ngaé pénjor, ngaé cédok, onyang ngaé-ngaé to. Sing to madan tukang gaé to, yang di pura pengayah, ada to jelema ngaé-ngaé. Nah, ané cenikan tari aba tembak. Oh, né moni to. Di sisin jalané muruk. Wirayuda to. Oh, Wirayuda. No, ni, no, ni, no, ni, no, ni. Kapak, no, ni, no, ni, no, ni, no, ni, no, ni, no, ni, no, ni. Cuk, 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 cuk. Apa to? Ambulan lewat. Iki ambulan igel ini, Pak Haji. Nak muruk masan Covid, bidan ambulan seliweran igelin masih. No, ni, no. Pasiennya mati, no. Ada. Ni, no, ni, no. Iki lho lengang lek-lek latihan baris di jalan nih. Cuma kejang ngugul tuh. Tapi ibu-ibuné tetep yang latihan di bangsalné ya. Iya tuh. Lu tari kijang. Oh, tari kijang tuh nak alit-alit tuh. Kok alit-alit cuma saya kok. Bo lansia-lansia tari kijang, loh-loh aja daso, lanang-lanang aja daso. Tari kijang nih, Kang. Kijang jangi jangger aras, kijang jangi jangger. Aduh. Tari kijang jangi jangger. To jangir adané, Lé. Jangir, ci kijang, bungut, ci. Tapi bungutné, eh, kok bungutné. Tapi gendingané kok kijang-kijang lo ya? Gending ini baru kijang jangi jangir, igel madan jangir. Oh, jangir. Oh. Sama kacek tuh. Kecak, kacek. Yang kacek kuangan kan nih. Tuh, bona ada dadi bendahara, kuangan pisné dadi kacek ya. Kecak tuh. Sama kecak nih. Oh. Janggirné pesu malu. Ci ngerti tari jangger loh? Ngerti. Ini jangger. Kijang jangi jangger aras, kijang jangi jangger seriang entur rararoti sebilang entut pesu tai. Bungut, ci. Jangir apa pesu tai lagi? Jangir lansia bo 85 tahun nanggu 5 menit umur nembok. Basangné nu sing luwung wadoné sungkan-sungkan ya tau-tau ngepret sendiri. Pret. Kecak, kecak harus seger. Cok, icok, icok, ititu, titu, pak, titu, mong, topyak, pyak, opyak, opyak, topyak, pyak, opyak, opyak. Serede kincing kopyak, empong, jepuk, nyumpling, kitne, bolong. Yeay! Wow, pas kreatif kecak aja dong. Cecak bolong ci gendingan. Daripada empet nyanan bin operasi nyanan opname. Sing gitu. Seni budaya di Bali. Nah. Liu to apa adané seni tabuan. Tabuh. Tabuan. Tabuh, seni tari, seni suara, seni sastra. Sastra liu. Kalau seni sastra jarang muncul apa jani, raga harus lestarian seni sastra. Ane contohnya apa tuh? Modelnya cara cacing bedan, wangsalan, cecangkriman, ngono apa kuwi jenengipun ya nggih. Iya, tuh. Pantun-pantun kuwi ya. Ndé api tulukin sangga debong, sedih-sedih ati nepukin cewek moglong. Oh. Oh, gitu dong. Nang, nang, Déwa Ratu kukul bulus gedang renteng. Ipekak nyaluk sepatu jitné belus lenteng. Ah, jamu nawang di pura né ci ngomong jorok-jorok kan ci. Talin sepatuné lenteng. Yé, ci sing ada orang talin sepatu maro. Bengorang tapi dalam hati. Ya dah. Popohan naga Nyoman, si Nyoman ngadep epoh, ibi nyambu adepé. Yah, ci nak magending apa ngorta né? To apa nak pohné sing mabuah kan nyambu adepné. Nak magending. Bacica, bacica, balatuk mompong biu. Kal kija, kal kija, mak. Sangsot cang ngucingin. Sing nawang borang né di pura ngiring Ida Betara tedun apa pertiwi né alit-alit nonton sing ngomong jorok-jorok aja di pura. Apa urusané jorok ajak gending tiang ya? Gending ki jorok to. Lho, buktiné apa? Coba aja gending ki. Bacica, bacica, balatuk mompong biu. Nih, Bo. Kal kija, kal kija. Hah? Tiang masuk bo jam 7. Yé. Dencang kemo. Ya, otak nang ngeres ya. Cak dencang kemo lagu. Tul setubat-tubat ané mentul kebet-kebet. Ada. Sing jorok, bunyi sing jorok. Nak cimpedan misi gending. Apa to? Nak busul. Ini dong. Tul setubat-tubat, kebak busul kan mentul ya kebet-kebet. Oh, salah. Ya, gua mentul kebet-kebet. Kalau di belakang kebet-kebet. Ah. Kalau depan kebut-kebut. Wah! Niki mula buang niki. Aduh. Lek, nggih. Suud sing modane keto-keto. Ni jani. Ni. Mapan titah kita dan dané Gusti Patih jani semeng jani pang sida bena tangkil ka Karang Kepatihan. Apa kadén kal ada urus sing tawang? Bo sing tawang lek-lek cemak gaé. Yé. Ulian sing tawang boné sangkal bena tangkil jani ka Karang Kepatihan tunasin dané Gusti Patih. Apa ya kal ada pawacana to bener-bener satuang malu. Iya sih, sama-sama penting ya. Nambah ya potong ci sing kéngkén. Jani. Padahal kan cang nu liu sebenarnya. Tak kayak ini kayak masalah potong ci kok. Oh, ben ya. Sambilan kesel ya masih. Ci kaki jauh ya. Yang jalan-jalan malah. Ya. Nangkil ka Karang Kepatihan. Nangkil ring Karang Asem. Karang apa? Karang Kepatihan. Karang Kepatihan. Ini di jagat Medang Kemulan. Bemargandani Gusti Pitah. Gusti Patih, Gusti Pitah. Mujih. Gusti Patih. Tangkil-tangkil iban cilik pang sing ulian cai reret kawibawan dané kal medal. Pak Gusti. Yé. Ini cara ngaung nih. Cara ngaung nyaman, ci, Pak Gusti. Iya jelas Pak Gusti, Mas, masa Bu Sayu. Lho, nak Gusti mau Sing dadi bena kéto bena pang tak cai ngelah Gusti patut cai ngajiang. Carané nyanggen. Pidaging naweg titiang Gusti Patih durus-durus medal Palungguh Gusti. Pigading naweg tiang. Pidaging, pigading. Selantang. Pak Gusti. Siapa, Cing? Gak, Bu. Kok sing ngok-ngok ya? Kewah dadi parang gina. Di. Di tadi, tadi. Nyén ngorok céléng. Di ngorok céléng di. Dané Gusti Patih kemedal di ngorok céléng. Bo ibi puan ngorok céléng. Udah gue. Yen ngalaken Sang Hyang Kedu. Teka, teka, Sang Hyang Laut. Duh. Subané dané nunggalan kadi linggih Ida Sang Hyang Kéto. Ketekan linggih. Yan tiang sumilip téjaning Sang Hyang Waskana Dipati. Ngomong apa? Adi ngomong apa, Di? Lén rem-rem kadi rastu téjan Sang Hyang Surya, bisa pemedal, dané Gusti Patih, pegawai. Sumilip yatma wonten ing sorning méga. Mengkeb. Nawuh matetakut pusira. Kadi. Dri Prabawanira. Lakaryana Janapati atejan. Jaja cai. Dadi banyak kadi linggih Ida Sang Hyang Surya. Mengkeb di durin awané, di durin ambuné. Kimud. Sing juari mirip ngapa adané ngaksi ri sapamedalan dané Gusti Patih? Duh, jeng. Apa diaturi keramanira? Maka Patih Sang Patih. Tut. Waluh wonten ing pedang kemulan. Mapan dané pinaka bulang mangak. Patih Maha Patih dini di jagat Medang Kemulan. Ipalayan dirja tuah ing saba. Iya liluh liluh lawan sirang celakan ibu. Durus, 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 medal, pelungguh. Iya, dewan menyeru. Walius tumiba yaturi kelamuané. Yadi katun celakan kucepuk bukit. Inggih, titiang parekan palungguh Gusti. Pak Gusti. Pak Gusti. Cilik. Nggih. Eling ya. Tumut juga kita palakta inggih. Sareng ya jelas sareng, sareng Pak Jebuk. Ngantos Pak Gusti ngono ya nggih. Hei. Apa? Ada. Ada apa? Apa nggih? Titiang. Titiang tuh, nggih. Melang benci matur nggih. Nggih, wong belajar rek Pak Gondong. Hei. Nggih. Kok tiang maluan? Pak Gusti maluan gedé, langsung tiang. Ayo. Sing megengken lagi. Cang megengken jak yo. Ya, adi megengken jak yo. Yo. Woi. Yo dane, yo dane. Kalau sing yo dane berarti kan nak len yo. Kan yo dane. Ya. Dane Gusti Patih. Yang barekan ya tuh. Gustin si medal kengken bener kengken sayogiane. Lamakan sida metu ya tukang belum tahu. Nah, sepatutipun ya tiang sa Pak Gusti medal, tiang gumanti ya nyanggra pamidilan mangda wibawa ngono nggih. Patut ne cai ngaju. Oh, kenten ya. Wih, pamidilan palungguh Gusti. Kayu siapa katon nuli tekan. Aduh, yang reran titiang marwantening cerita Mahabharata. Amit akena ya nomor wonten lemah ke warata. Tan bina kadi Gusti Prabu Gatotkaca. Sakadi Gatotkaca. Luhur sirang Gatotkaca. Betul. Ya, Bu, ya, temu tangian mangkana. Mawinan ceblak sampur ngono kuwi angge kumis nyempang kadi Pak Raden. Iya. Cibulung tuh di Pak Jung. Maksudnya dani wibawa kumis nyempang alis lho. Gagah berani ngono. Oto makawinan dane kancara Sang Gatotkaca. Ritatkala ngarepin musuh ring ranang payudan. Saja. Oh. Luhur sirang Gatotkaca kaya-kaya kang saturanta. Betul. Bilih-bilih li kalama dengan lima sang orang sok gati di kanak raja busana. Napi malih jangkep antuk busanan dane? Nah. Utamanya busana kepatihan ya tejanan. Busana karang kepatih ni tawang cai. Man? Napi punika? Apa ya tukang ngeluir ni? Nah, napi saluiripun? Loh. Ye. Loh, enak lho. Ye. Ya met akenu ya nomor wonten ing gegelung. Ah, gelungane, gelungane, li, gelungane. Gelungane topong. Ci topong. Topong iki ya, gelungan dane kok liyan. Sing ci topong yen dane gelungan yen cang elem. Aman gen. Go kelupingan ya tu ngalah. Oh, ne madan gelungan ko kelupingan. Kane becik. Iya, betitis muang geluda mungkur. Misi betitis, misi geluda mungkur. Bilih-bilih juga liwa sang orang sok gati ni kanang kuaca. Kuaca duwe, Raris. Bang ya suwarnane. Barak warnan kuaca tadi. Ayo kayeng saturan sirang. Nggih. Luhur niat wacanira Sang Gatotkaca. Yanto Kusumo ya temengaran. Kengken cara kuacan Ida Sang Gatotkaca. Ane mabadan Anta Kusuma. Iya, tumetangian teguh sindi mani ayo teki sirang pati. Nah, yang sampun ngrangsa kuaca napi wastanipun iwau nika teguh. Teguh. Tan kasor antuk senjata. Do tengatuang senjata pegaet pati. Ah, inggih. Ayo, kayeng rilampah sirang Gatotkaca. Sekadi pamargan dane Gusti. Sakuwe king senjata dewata nawa sanga menawa tan kanu wani mapasri kekanan gati di kanang ira. Jakadi ngasuh sanjata Ida Dewata nawa sanga sing ngidang mapagane Gusti Patih. Sing ngidang mintul. Nah. Iya, tumetangian. Sida yayu teki sirang Janapati. Pinaka pamukyaning Patih Sangapati. Oh, do ne makawinan dane Gusti Patih Janapati ngidang linggih dini di. Oh. Wih. Ya. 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 Nggih. Kok gelar-gelur gen ya? Nak uluk itu tadi. Yang sing bang itu tadi bisa stres menyet. Weh. Ya. Nak dadi patih mula kene. Lho, kenten ya, nggih. Banyak tegas, banyak mawibawa. Tegas mawibawa. Oh. Tut. Hei. Nggih. Hei. Nak dadi patih mula keto tawang iki mawibawa tegas. Wah, to patih to. Ate iki nepuk patih. Ih, please deh. Hello. Nepuk patih keto. Oh. Ya. Eh? Nggih. Loh, enak atangian, atangian, atangian. Bangun. ngundang iban ciné. Oh, Pak. Nggih. Nuturi lumampah sirang rakayana Janapati. Iring, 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 dané Gusti Patih masolah. Terus. Parayan Iraja tuaking sabar. Wah! Wah, singgelo, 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 singgelo. Hei, harus, harus, harus. Ayo nunaning parian, ayo nunaning parian. Tan purun, tan purun, purun, tiang tuna sayaga ngiring Gusti. Boleh. Boleh. Tumut, tumut di lampah sirang lakelian. Sampun, sampun titiang sairing. Iya, iya, nunaning parian, iya, nunaning parian. Woi, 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 woi. Luar kosil raja. Wih. Woi. Aduh. Cina yang baktin, Cina ni, Cina yang baktin, Cina. Aduh, gedé batisné. Apa kan amah-amahné? Patih ngamah. Céléng jumah maksudné kok gedé batisné. Aduh. Lebih boy. Gusti kok guyu. Malih, malih. Tadi tuh. Nabi ngikang Pak Gusti. Oh, itu. Oh, ya itu kan jelas. Tapi itu cilik bagus. Mula. Aduh, tak abeluk. Nggih, jedok. Ngono nggih. Oh, kayang somjit si orang bagus. Tumben ada nak orang bagus. Cilik. Nggih. Iya, jedok, jedok, jedok. Cepok kan orang bodingah kok. Man godoh, man godoh, man godoh. Adi godoh, adi. Apa? Ajedoh. Sautané apa ya? Cin duran, duran, duran doh. Duran doh. Bener kan? Mengerti sih? Nggih. Coba nih. Nggih, nggih, mujungin. Nggih. Nggih. Ajedoh. Duran doh. Ajedoh. Duran doh. Iya, ayo. Semua. Duran doh. Langsung penguncina. Dah tiang langsung, tiang mbok bisa ngelangsung iban tiang ae. Duran apa ya? Ada jelema kene di Karang Kepatihan yang papat belah pelek pati. Cin duran, duran ya. Oh, banyak jadi dia semono nggih. Duran blok Banjar aja di dia. Konden. Maksudnya apa kok sing ngerti? Aku jadi kanane cini cin duran gitu, Gen. Oke. Ajedoh, do cai do, cai mesaut duran do. Ajo semau cai mesaut cin duran. Aduh, aluh ya. Duran do, duran semawa, duran apa, Bing? Konden. Oh, duran konden. Ya. Nas nang ngono. Nas tiangnya sing sakit. Hei, tenggil mau sing apa aja. Oke, deh. Ajo. Duran do. Ajo semawa, ajo semawa, ajo semawa, ajo semawa, ajo semawa. Ping kuda to, nah. Duran semawa, duran semawa, duran semawa, duran semawa, ping pitu. Iya, tinggu. Duran tinggu, tinggu. Ye. Sekenan ya. Nyak wayah ada sino itu. Ayo angkin nasiol. Tinggung kakang mang. Kakang mang. Aja kulon. Nah, tuh bensin. Duran kulon, duran kulon. Gila nih, boy. Ayo. Singo megawati. iya tadi kekanaannya. Dewa. Wah. Yo, cai ngeléng-ngeléng. Yé. Lamakané tandaran prabawan pun sirang lakliana mati. Terus, terus. Hei. Hei. Yut. Yut. Oh, mangkéné carané. Wah, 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 wah. Eh, ci oré bener. Loh, loh, loh. Emangé Gusti Patih cicing ngenceh apa ya kéné kok? Apa iki? Sakit menjepitang Patih. Tiang kénten ngéngkén parekné cilik, carané nangkil pang beneh. Ngleklék Patih tu ngensiut di pikiran tiangé. Wis ngajak sih. Aduh, tekan-tekan tuh. Cokorné kok lamen saka wantilan ya gedéné. Ya. Hei. Tenang, tenang, aman. Aduh tuh. Kasih duran, naik. Ah, sing. Sing duran, sing duran. Ah, ini jangan mati sih. Nah, ini jangan mati nih. Sekan-sekan sakit no. Pang, pang, Den. Aduh. Den yang kuat batik, butuh batis. Aduh. Nen. Bu bener nih. Ya, aduh, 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 aduh. Cina jo tuh main-main pang, boy. Aduh, mecici kan ya. Ngorin gén bisa ci bedidi. Itu di lemoy. Tiang, ada yang tiang ngajak ipun tuh. Iya, aneh mepet bungut cing lemah jadi di karang kepatian. Wih, sombong Pak Gusti nih. Engkén dong. Nyén mepet bungut ciné. Eh, inget yang udah dipatena. Jani né THR yang sing maan ya lo. Saja apa tuh lé nai? Macam apa dia? Eh, akal nai, jangan sing bani. Kan kalau diajak panjang mulu nyén mepet bungut cié. Emen jangan mepet bungut cié. Mulai semeton waton cuma mekol ini di karang kepatian. Kanti ci gedé-gedé, merekak gedé sesuakan bungut cié. Ih. Oke. Yang ingkin ki mani dijo dini mai. Sang gedeg nih. Cici uling Gianyar, nih uling Munggu, cek johan. Ini malah dong keras-keraskan nih. Nih, seken nih, seken. Mantap, bungut ci cek as di genci tengah. Macam-macam, macam-macam, macam. Dak sino seken tuh. Ini bencolas tuh. Yang, yang, yang. Nang ajang patih sing dijang bercanda nih, nih. Oh, nih, nih, patih nih, nih. Oke. Oh, gitu. Sing cocok. Bang sing temer kewawan patih. Nggih. Cai ngelah tugas itu kéngkén carané. Cek medal patih penyak lak kelambu. Yén ring dija rerehang titiang anggan Gusti, lah mangkin. Amit akan nomor wonten ring Sabda Petala. Yén rerehang titiang ring Sabda Petala. Yogya. Yén ring Sabda Petala. Oh. Wénten nang watu tala, wénten petala, dan tala-tala yang lainnya. Caranya. Mangkin nuwun, sané marupa déwa, tapi sané marupa buta. Yén petala, bo pasti buta. Yén buta, oh, yén mangkin rerehang titiang Palungguh Cokor kadi déwa. Pang sanian sayang aja mangan Gusti. Luir kaya siapa? Déwa, mangkin dumun, nané nganggén senjata napi ten? Eh, manggil nih. Eh, yén déwa. Kalau di Désa Sarongga kan liu déwa. Srongga, Sarongga. Déwa Aka napi déwa? Tuh, kita lancang déwa Aka. Mangda patut ada titiang tu, pang tan iwang titiang rerehang wibawan Palungguh Gusti. Sané nganggén senjata napi ten nganggén senjata? Ya nang wau kunang senjata. Ya nganggén senjata. Ya. Oh. Nih, eh, montor lais patih umah apa-apa kamen iki kono. Apa umbah? Mangsit. Kang Wang monto ge mecanda nak Gusti Patih nyajang-nyajang nih. Hah? Nyajang nih. Oh. Loh, sing kena, sing kena, sing kena, sing kena. Oh. Nuturi lumampah sirang raka. Ngiring, titiang ngiring saking ukur. Yoi. Nggih. Ayu nunaning parian, ayu nunaning parian. Tan purun, tan purun titiang tuna sayaga ngiring Gusti. Lah, kubu pingan itu. Hei. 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 Becik lén-lén, becik lén-lén, lén. Ayo. Ayo. Lah, ayu nunaning parian. Titiang ngiring, ngiring ten tuna sayaga. Oh, winu situ ya tuli puang kajane. Waliwa sagen wirasa lawan sirang ceraka. Geng Rena pangampura, atur uningayang titiang, rehne purun cauh-cauh titiang tangkil sane wau, nika boya wenten sios angiang titiang nyugjugin ri sapamedalangan Gusti. Ceraka. Titiang. Ayu kita mawarah mangkat. Nggih. Mapaning ulun juga sayang lawan kita maka. Sangkaning sayang dane kenti aja cang. Aja. Kangkén? Tiang. Enaklah bet akenu yatu kang suting tekalih. Lama kane tan medawa yatu gati nikanang pakeman. Nih, napi manawi tene wenten tel bawa canda durus ke tel titiang sane mangkin. Anu yayu diki sirang rakariana patih. Iya nyineng kita maka dua. Inggih. Lama kanis do nying megil kaya mang. Mangdane titiang sareng kalih pedek tangkil ring ajeng Palungguh Gusti. Mapan kanu yatu rakat kang kegenup itu. Enten tel pawacana sane dahat kane ketiba sing sikian titiang. Mapan kanu yatu wicara marwenten ing pakem. Duh, wenten napi punika? Kayu kayeng sanyan sira narasinde. Luwir tinatur lawan pun sira. Telik sandi marwenten ing medang kemula. Oh. Ada telik sandi dini di Medang Kemulan, matur ring Ida Sang Prabu dini di Medang Kemulan. Anu Hyang Muni Wara, prapta ing kene haning wewidangan Medang Kemulan. Wenten praga anak lingsir Mahamuni brauh mriki ring jagat duwene Medang Kemulan. Yata danan lena mapapasih sira Empu Barang. Sing ada lena ane mapersengan Empu Barang. Nanging nggih. Dudu kang lumaksananya sirang wiku. Pamargine ten patut dudu sang anganuti tos ning wiku makutama. Pamargine sing cocok cara sulinge. Apa? Beli ke kanan sirang wiku. Oh, ngleraken kunang yasa mara kawontening telenging sekala. Mapan Ida Sang Muniwara nangun yasa, nangun tapa di tengah semoi. Tur kaya kayang weretik nikang werta. Inggih. Sirang Hyang Muniwara anadah mangan minum sakananing wangke, sakananing wah, ya temu wonten ing Pelit. Manut atur telik sandine. Man. Ida Empu Barang ditu di tengah semua sing ada len tuah. Apa adane ngajeng soananing bangke ane ada di tengah semua. Yata makun mitanian. Sirang rakaryan ujana pati. Nggih. Dinutu tekap sira nara sineng berwonten ing Medang Kemulan. Lamakané pinaka duta anilik ri kakanan sirang makamuni. Nah. Ya. Dani, dani, Gusti Patih kautus kema nyelehin saja apa sing? Membuktikan. Nah. Nggih. Tuhu apa takuan? Saja apa? Guyu-guyu. Apa? Yayan sangkaning patutu. Yan saja. Titah sira Nara Sindé. Lamakané sida yaya teki sirang patih. Yan iwak akan yan. Wah, pokoknya tugas utama harus tetap jalan. Yén saget saja. Samuni warung apa adané ngajeng bangké ditu, bang tang. Puput kena Gusti Patih. Lamakané sida matilar pusira baru tadi medang. Jag usir saking. Arang. Oh. Lamakané tan cemer ri kakanan gati di kanangguan. Pang sing leteh gumi Medang Kemulané. Lego. Lah, komo, komo mangké. Nggih. Umahas baru wonten ing pungguan sirang Empu Barang. Nggih, titiang ngiring sapamargan Gusti mangké lunga mriku. Pasraman barang terus. Lah, komo, komo mangké. Balik. Enggal, enggal, enggal. Cek semu jani. Cek kelih. Komo dong dia ke parwala dan siring jani. Wow. Aduh, aduh, aduh. Ados majangan pamargan Gusti. Menguk ping loro nagel sapisan. Wih, pang peno. Pengkolan Prabroro. Adi Prabroro. Apa? Pang peno. Pang pendo. Dadi kana katon runang padukuhan. Oh, saget maneked né, ada padukuhan asané né niki, ampun. Wénten pondok niki sané. Arak iya tembal wonten ing setra. Ada pondok di tengah sema tulis iki. Ya? Ya. Lamakané tanah kasih. Nggih. Lah, komo mangké. Adan kita ngumahas ya tepara wonten ing kedatuan. Cek alih kemo ojok mo kemo ke apa dan ke pasraman. Menawa kano ya tawang alungguh ya tepara wonten ing padukuhan. Yén saget awang ada di situ ngoyong di padukuhan. Yayan kang kadiang kenapa? Lah enak umatur begitu. Oh, kénten titiang nyelah mereka dulu. Ya. Nggih. Loh, terus, oke. Terus. Nggih, nggih, tenang, tenang. Melinggih, melinggih, Gusti. Terus, melinggih, melinggih, Gusti dumun. Titiang yang seselak. Terus. Nggih. Né boyén sing jalaning pelih aku dadi padakan. Yén jalaning pecah hati. Hah, tolih ya. Sema kalau mesti. Nah, ada kubu itu tolih ada jelema apa sing ya? Mau takonnya, sing. Ayo, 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 ayo. Gedé nang Bayu. Ayo. Yuk, tang. Jalan. Yuk. Liku né, Pak. Liku, liku, Pak, deh. Liku, liku. Beli. Itu penyebutnya. Tiang mabalih, nak mabalih. Ratu Ida Dané tiang sareng sami. Om Swastiastu. Ratu Agagita Manatita, lamun ambuka jani ten wénten napi sané wawenan. Boleh lah, dadi jangan kéngkén, Bu, kéngkén. Keras. Ratu boleh lantas tiang atur ngayah ring ajeng Ida Dané sareng sami ten wénten ping kalih ring sesuunan sané katur puja wali sané mangkin. Niki kanggiang, Bu, nggih, Pak, nggih. Tiang dadi nak luh kapak-kapak. Kecewa Pak tiang apa tinggi bangcang atau ngapa kejang kekeh. Ya, ratu kekeh dua kekeh betén kadang. Kadang cang aluh, Bu, kadang tiang aluh, dadi nak luh, nak dadi nak bajang mangkin, Bu. Kéweh, kéweh. Ih, yan tiang dadi nak bajang mangkin nak culuk bunga sedeng kembang, Bu. Sedeng mekar. Akéh lantas tetemu lilingan, tak kénten. Iya, mantot ngesap ya sarénya i bunga, tak kénten niki, sapa kéweh tiang apa kebajang tiang. Ngecén kadén bang, toh. Ngecén kadén tembang. Nah, terpaksa aja bang, pada mau cepot. Ada bang, tadi ke pinjaman nih, bagian atau di jangan stop lah. Tiang pura Ida Dané sareng sami, tiang gogesuan, tiang memriki. Pang polih tiang kang ngatur ngayah, tenggetan niki ratu. Mulai tiang mriki, encap tiang kemakan, bucang mah tiang ibrip kambuh dikit. Agak kenceng malih tidak tuh. Agak tiang polih, tiang anu mampir, tiang di dagang lalap, Bu. Nggih, tiang meli lélé sih. Seduk bacang tiang. Mas, mas, saya beli lelenya satu, mas, basang saya seduk, kaketang. Mas, pahanya ya, kaketang. Yé, coba ibu meli anu ayam goreng, pasti takutnya mau paha apa dada, mak, keto pasti takutnya, Bu, keto yang nambah keto kan pan lélé. Berat, saja, berat bingung kéné mas itu, dagang lélé, léléné matas yang bang. Mas, mana paha léléné nih, Mas? Bingung, bingung, Mas. Loh, kok saya yang ditanya yang punya lélénya kan, Mas? Di sana saja nyet, nyet, pernah sebenarnya pahanya kekejar. Itu, itu goreng, gorengan lélé kan, Mas. Goreng, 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 belebang, tanda. Belebang banget ya. Baru kau makan, kumis sing misi, Bu. Coba, Bu, meli lélé sing misi kumis. Berarti lélé cacat yang banget itu kena. Gedeg pasang ke Mas itu. Mas, mana kumis lélénya, Mas? Kok ndak ada kumisnya? Berarti lélénya cacat ini, iya, Mas, gitu. Pek anu ngejer, Mas, ngejer, isi baik ya. Aduh, Mak, maaf, Mak, lélénya perempuan, Mak, gitu. Ah, artinya sing misi kumis lélé lu gitu. Ah, baru tuh. Kalau nak lucu, nak pandas lucu tuh, nak. Terus ada nak kedai ya. Gitu. Yan jani, yan apa dané kena ban lélé luh, ke lélé muni, yan ngoréng lélé, yan nu kumisné ngatut, to lélé muni, ya, gitu. Yan ilang kumisné, lélé luh adané to. Ingat to, nah. Gitu. Medalan to ceret, to. Mara anteng diwang, penasaran tiang kadén kumis lélé, ya. Sing masih nang anu apa dané ngkebek kumis lélé gitu kena, ha. Ben tiang kembali ke si Mas itu, sedangkan lala kan, "Mas, Mas, ndak Mas yang anu mengungkapkan, mengungkapkan. Ndak Mas yang menyembunyikan kumis lélénya ya, Mas?" "Aduh, Mak, maaf, Mak, bukan saya, Mak," kata. "Apa ndak? Coba buka celananya," kata. Orin tiang buka celana ya. Baru buka celana, bleh, buka celana. Terkejut kan. "Loh, kok kumis lélénya gembrong?" Kata. Bensin itu. Daripada tenang. Paling melah ke dadong yang kau yang penting lanjut tenang ya. Dong, dadong, ratu. Niki énggalé dék, Don, di pantos kéné dadi niki, Don. Tiang kok au ya kéné sekan gong ini. Nah, mai, mai, mai dong, aturang ayah dini dong, ajak tiang dong. Nah, begitu, begitu dong. Tuh, tujuannya laku nak dong, Kang. Mawi genem asta. Sembah titiang. Ring Hyang Pramatara Sang. Ya. Eh, sangit. Bullshit you ya. Udah ancur jit dong. Mantuk ketungging jit dong tuh. Aduh. Okay, I want to, you know, you help me, okay? Yes? Please, you help me, okay? No. I want share for you. Yes? And I want to, you know, you help me, okay? No. What is this? No yes, no yes. I not understand no yes. No yes, lah no clear no. You can speak English? Yes, I am speak English a little, little. Apa tadi? Ai, sedikit, sedikit. A little, a little, you know, not li. Oh, simply. Ah! A little, a little, a little, you know. Yes, I know. You can speak Indonesia? Speak Indonesia bisa. Oke. Ya. Bantu saya ya. Yes. Bahasa Indonesia, bojog. Ayo. Oke, let's go, eh. Eh, sangit. Tekan. Lo kéné ada dong sakit sikuné. Tekan nang isi lima, eh. Ngebelit ngisi peluh engkéné. Oké, tuh. Cucuk teng mandung nang limani, nang limani belus. Oké. Once again, oké? Yes. Let's go. No. Nah, no. Oké. Oké. Are you ready? Yes. Oké. Aduh. Tain belék, ibu tain belék. Mabalu tungkat tenang. Aduh. Apa ngancuk kacang dadong mah itu? Anu. Ini ngabot temutik. Eng, paku, paku. Alat plastik nak pelarian tuh. Apa tuh? Perlak. Oh. Ayo, ayo, ayo. Aduh, aduh. Kuasa kujang nih. Ya. Kulun Betara ring Prajapati. Sapasira ja negakin dadong. Madak kulun nyipang majujuk angkuk-angkuk. Jatuh semati. Eh, Bos Won. Bojog nih, Jan. Ketéang ya, Bang, dong. Ketéang engkén. Kelés, Bang, cang-cangnya. Jan, ya, bes tegakin dadong. Lagut san matulung. Untung-untung nih dadong. Mana si Colu? Nasi cau. Ring Ida Betara ring penataran Taman Sari. Dasar tiban tumbén ben alih aja. Udah selesai. Dasar tiban udah. Ah. Ketening Covid tuh. Kayak kata jero mangku. Merta Nadi Jati, Merta Nadi apa Merta Jati? Masih jam lu, bedelot pura. Karena di jalan ini kau bikin kau jadi bukannya luar biasa nih pun pura. Banyak tojan. Ikan Gus Gunung Agung, Gus Purane kan sing kena apa tawang. Iya. Wah, abot. Aku meletus batu ulung keblak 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 purune delod dini kan sing kena. Sing kena. Tahu. Berarti selamat pura ini dong. Selamat. Kan sing kena. Sing kena. Engken. Selamat pura. Berarti sing kena. Adi cang dakoni nyi. Tengah pengenang Ida Sang Hyang Widi Wasa, Ida Betara nang semuli-muli ngriki, sweca ring Ida ngriki ring Banjar Tojan gitu. Duar. Duar, batu abu, blak, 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 blak. Ngedelok, rok. Kena diki ke sing kena. Berarti selamat. Selamat. Tuh, selamat, Bro. Namanya ikan cicing. Gue kan gede, kan gede. Aku kan gede. Nasi cau. Aja lé asal penonton di malu nah. Mana laku nah. Wéh. Marep dija ja sembahyang Ida Betara nak maraga wiakti upaka di mana-mana ada kan itu kan kau Ida sampun ini sapunika nggih. Kang Yang nak kau demen muspa nggih. Aratu tiang Dewa Dewi Betara Betari sané mapoyang ngriki ring Pura Penataran Taman Sari ring Désa Tojan. Titiang dadong rérot lasut tiban, oh, udah malih niki Ratu Betara. Kencing to minat. Niki sronggo ngayah sing malih. Sareng puniki sangit, aget ipun sangit kari idup. Daweg Covid nak sampun makere bangka, Ratu. Napi mawi nang bangka, boya ja anu gelam karena Covid tan. Duaning terehanipun wantah semeton sira nararya wangbang. Araya wangbang kan. Terehan sira nararya wangbang, semeton Ida wangbang, niki sangit wantah kepung bang Ratu Betara. Patut, patut, Betara patut. Ipun ten ngelah pangupa jiwa, wantah maigelan manten Covid ten dados ipun masolah, ipun ngelah murid sedang masuk. Gajihipun ten ngelah yan sapunapi nika tengah nglatri ipun nylempoh tinatah bungutipun bengor, Ratu Betara. Seterok ipun Ratu Betara, pedalem tiang kengken. Timpal tiang ngajak tiang ngigel, nyabran peteng ipun sendruk, Ratu Betara. Ulian ten bisa basa Korea, pun duek basa Korea, ajak loin tiang di rumah sakit ipun mabasa Korea. Yan, yan, ngit nyi kengken nyi gelam nang, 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 nang. Nah, orang kéto. Banyak orang kéto pedalem kén brayo dini nyanan kan lebih nyi mayah gitu. Saja nyi stroke. Saja, ya. Mangkin sampun ipun seger, diseger ipun ngawit teng suud Covid dan masih wénten nak ngupah pragina. Ingat ipun ngupunin keluarga, ngelah pianak kuliah, ngelah ipun tanah dasawara. Sedang laés punika bunga ipun mlajah matetanduran nanem bunga pacah. Ya sedang bak mabunga, wadina kampil nika maradep peken di peken ji siu kena Ratu Betara. Belen kampil ten mulih. Mangkin sampun seger ipun Ratu Betara. Mugi, mugi ipun rahayu, dirgahayu, dirgayusa. Pelajaran jantung atau apa? Jantung. Ratu Betara ring Taman Sari, mangkin kocap puni sareng dokter ke jantung, kocap Ratu misi pasang ring. Can pasang ring, pang ten kanti pasang ring, Ratu Betara puniki pedalem damuh Paduka Betara i praginane sangit wastanipun I Wayan Kencana, Ratu Betara saking Perean, Baturiti, Tabanan. Jane kerang sesak kok. Misi sesak. Minggu sesak pada siki Ratu Betara. Pedalem tiang ipun yan sesak mati lantas yo sira ada yang pragina. Bongal ipun. Kiwalten ipun. Tiang, tiang, tiang sakit. Lu sajan sakitnya. Misi bulenan. Kan bulenan umbah cawat kapa-kapana. Dalemipun Ratu, yan dados tunas titiang Ida Dane riki ring Desa Tojan mangda rahayu, sakadi sekaur tarang puniki sangit mangda ne Sakitipun gelis puput teng I Sangit Ratu Betara. Eh, puput teng sakitipun, sakit maksud. Cang puput dong. Yén nyak sampun asapuniki kawéntenan para jana kramane, titiang dot hidup 100 tahun lagi. Zaman milenial ke bawah sebetulnya. Sakadi gendingané. Ratu, titiang atur sembah pangubakti marepan antuk puja lan mantrem titiang Ratu Betara. Tunggal sada bayu itu. Idang matane ngip. Apa sing tepuk? Nang idang lu sing not apa? Tunggalang sada bayu idep. Kenah, kenahnya jalannya ke jeroan. Yang kenah jalan batis itu jalan. Kenahnya ke jeroan pinat kau pang kenah ajang. Oh, gitu. Marapan antuk puja lan mantrem titiang Ratu Betara. Andai ku tahu. Apa tuh doa aja andai ku tahu. Ada magending dong. Nek kena balih-balihan. Heeh. Yang di jeroan, jero mangku, memantra, jadi apa aja bisa, gitu aturan. Oh, gitu dong. Sastra ngerasa dengan cara apapun, dalam bentuk apapun kau menyembah kepadaku didasari dengan keikhlasan, itulah sada baktimu yang utama. Gitu lah. Dulu ikhlas. Ini api air memantra kena hanya di kafe jok saja. Yang ada gunanya tuh. Ikhlas. Nah, ini ingat ya masa Bali nah. Nah. Andai ku, bahasa Bali nah. Pang luung kéné ya budaya Bali ya. Iya. Dadong bahasa Indonesia, ini bahasa Bali. Bahasa Bali. Pang semakin kaya budaya Bali. Apa sing teko oleh luar Bali dadi budaya Bali? Apa nak sing teko di Bali? Dadi budaya Bali. Apa tuh? Contohnya. Apa tuh? Zaman Sri Jayapangus, heeh, barongsai teko di Cina dadi berongket. Berongket. Itu hebat Bali. Ada lampion teko di Cina, teka di Bali, dadi damar kurung. Aget damar sih dong. Man. Yang siap sih, siap kurung. Ini betul, jo apa ini? Coba dong, sih ada yang siap, you know. Sing adu nasi. Bisa aja canggih ngomong. Lampion damar kurung anggén upacara pitra yadnya. Heeh. Ah, liu keto pes balang teko di Cina teka di Bali. Tadi cari ya uang upacara. Uang upacara. Masakan masih keto. Apa? Capcay teko di Cina teka di Bali. Masam. Coba apa mau di Cina jadi Bali pemasam bejo aja. Dini jadi Bali kawan masak di Cina masam. Eh, semua biasa nak Bali masak capcay pada di masakan Bali yang nak resepsi, ada nak nganten capcay yang ngopang singal masam, bo biasa toh. Bo jani bo dadi identitas Bali capcay ya. Liu to baat, ada bahasa ben. Iya, bahasa dadi bahasa luar, dadi bahasa Bali tawang. Apa kan, Bro? Ah, oke, sip. Sip. Oh. Halo, bro. Oh, udah berarti bahasa Bali tuh. Ah, oke, sip. Sip. Bahasa Cina liu deh bahasa Bali. Ah, apa tuh, Bro? Contohnya, cang, cang, ci. Cang ci. Ah, cang ci li su ye. Cang, cang ci itu ngerti, cang. Begitu. Li siu su ye, ini cang ci. Macam oleh Cina tekan. Dengai-ngai, kandang cang ci mengerti secai dengan cang li su ye. Do nak do tekan mah. Mana pada yang besih sing keto artine. Besih-besih nak jemak. Apa? Ye, cang tu kok dari bahasa Bali, di Cina tekana zaman Sri Jayapangus mempersunting ngangen ida Kang Ciwi dados ratu irika ring Panarajon. Heeh. Kita asal makan meklo-meklo cang. Cang. Cang tu titiang bahasa Bali asli. Oh, cang titiang. Ah, yang cara umumnya titiang, yang cara Bulelenge awake. Awake. Ah, yang cara Tabanan kae. Kae. Yang cara Nusa Penida kala. Kala yang baca cupakne kala. Bahasa Nusa Penida kala. Kala ternawang apa kenta? Edo to ci. Ci. Ragane. Oh, ragane. Yang di Buleleng nani, polo nanine. Oh, ya nak nemonin nani. Nani. Ya, nelo nani. Oh, nelo nani. Ya nemonin Nina. Nah, ulah-ulah. Ngobok ini, ini nak seken nih. Polo nanine, yang Tabanan apa? Tabanan. Ibo, aruh, ibo kija tegung. Yang Nusa Penida, edo. Oh, edo. Edo ternawang apa? Lah, edo. Ida, Ida Japenai. Lepek Ida. Apa? Lepek Ida. Lepek ni lepek. Japenai, kala terenawang kenta Ida terenawang. Ah. To kala Ida. Li. Nah, Li, Li. Li, Li, yo, tekanan. Teng imba balih film Cina. Apa tuh? Film Hong Kong. Neten. Artis Hong Kong ada madan Bruce Lee. Bruce Lee. Oh. Bruce Lee. Lee artinya kuat, Bruce artinya besar. Oh, artinya di Lee mah Bruce-Brucean. Contohnya kan. Bruce besar, Lee kuat. Asal mau membesar, kuat beli ya. Eh. Adi kita. Kekuatan yang besar. Besar, Lee kuat, bo. Udah badeng-badeng kekuatan yang besar. Besar. Pasti porno tadi nih. Heeh. Tergantung otak kita kalau Ya. negatif, negatif, makanya positive thinking. Ya, positif. Kekuatan yang besar. Kekuatan yang besar. Ada ben artis Cina. Apa tuh? Jet Li. Ah, di samping Jet apa tuh boleh? Adi Jet. Jet Li kena. Jet, Jet. Oh, Jet. Bojog. Ah, Jet Li, lutung. Jet yang di pesawat jet. Ah, jet cepat. Cepat. Li kuat, kekuatan yang cepat. Kecepatan yang kuat. Cong Li. Cong, Cong Li. Eh, cepok kan tadi kena Cong Cong Li. Cantik Cong Cong Li itu. Lén artinya nyeng. Oke, Cong. Cong Li. Cong Li. Cong itu artinya wadah. Cong wadah. Cong artinya tempat, Cong juga artinya jalan. Jalan. Li itu adalah kekuatan. Kekuatan yang kuat, tempat yang kuat, tempat kita bersatu adalah Pura Penataran Taman Sari ini menjadi wadah kita menyatukan diri untuk semua masyarakat yang ada di Desa Sojan. Bahwa kita tan surut menyama beraya, saling tulung tumulung, saling bantu membantu, menyama beraya, kita adalah bersaudara. Wasudewa Kutumbakam. Itu nak. Oh, nah. Ngerti ya, nih? Ayo. Hah? Aja nih, Bu. Wasudewa Kutumbakam. Kita bersaudara. Iraga jak makejange pada pekedek pekenyung paras-paros dini. Andai ku tahu. Yan tiang nawang. Bisa. Kapan tiba ajalku? Ben pidan kal matén dadong tiang. Ada misi dadong. Yé, ada cang misi kata dadong. Kapan tiba ajalku? Ben pidan kal matén tiang. Lepas. Engkén. Ini mati malunan. Aduh. Lula di mana? Ku akan memohon. Tiang kan nunas ida. Tuhan tolong panjangkan umur mereka semuanya. Engkén baca nunas ida dong. Oh Tuhan. Oh Tuhan. Ini bahasa Inggris kan? Oh Tuhan. Inggih Ida Sang Hyang Widi Wasa. Ampunilah segala dosaku. Ampurayang titiang antuk dosan-dosan titiang. Semoga hambamu ini. Semoga apa bahasa? Mugi-mugi. Mugi. Semoga hambamu ini Dumugi anumu niki diberkati keselamatan lahir dan batin. Dianugerahi atau badannya. Dianugerahi keselamatan lahir dan Keselamatan lahir dan batin. Dan kita semua yang ada berkumpul di malam hari ini. Lan iraga sané makumpul riki ring napi pelataran iki sareng sami ajak makejang iki. Bakti kepada Yang Maha Kuasa, Ida Betara sané malingga-malinggi iriki pasemetonan Ida Betara ring Désa Serongga. Bos liu. Ngerti sing contoh. Nah, yang penting bu bisa nyanyi gitu. Hunduké niki dadi saksi batiné, galah becik nyikiang kayun, ngawangun yadnya maring Pura Penataran Taman Sari. Diastun sué titiang nénten ngayah, sané mangkin titiang pacang ngibur ida dané, mangda rena maring kayun. Ang besajadadong tenang swejan yang widi. Asri Pura Taman Sari, semanis paras I Loge. Taman Sari, dumugi Ida Batara Sweca micayang wara nugraha. Taman Sari, mogi krama banjar inggih cenik kalih. Taman Sari, maler dadane jero mangku sampun. Taman Sari, taler Ida Dané Seronggo sampun precik dada. Taman Sari, sané kabaos ing mriki sampun. Tenang, titi usus. Lanang, lanang. Eh, mepleset. Engkén itu. Kita mati nak ni, nah. Wéh. Benda pada watang, jani pada watang, dua ada ni, nah. Aduh, aduh, mati dah, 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 dah. Bilang aja, dah, dah, kuciang aja, dah, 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 ini, dah, marot jangan dengar. Ayah aja, jan, jani kuciang aja, dong, nanti ni, ha? Kamu nanya. Aduh, bangké matakon. Aduh. Bang tiang kekawin, dik, ni, dah, dong, dik. Mamiu. Ah! Mati mamiu. Belado. Anu, ini kene lagi susah megawe, ini mati malu, nah. Ini mati malu. Dadong ini banyak dadong nganten gitu, nah. Belajar mati kan di hidup. Ada pula mati melajah dong, kaki ngai kan dong. Nah, ada orang sastra di hidup belajar mati gitu. Oh, gitu. Nah, masih bedam bedik kan. Nah, bedik kan. Apa lu angan hidup utangi liu mesti sih namanya, mesti. Nih, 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 bade. Angklung. Ada watang kéné. Ini jadi mau nak mati. Mamuih ngarendra temajare. Aduh, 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 aduh. Nah, dadong mati. Apa mara mamuih? Kata ada asa nyak nyeluk kosong gitu nah. Di jauh. Sing ada nyi jelema demen ngaé-ngaé. Coba dong. Tenang kene sapa jak dadong jak undang kene ya di seluruh Kabupaten Klungkung. Oke, dong. Sing bani kene dadong. Ada gitu. Dadong ketua DPC liak di Klungkung. Wah. Nggone milu pemilu ngaé partai to wangi. Apa partai? Partai PLN. PLN, eh? Partai Liak Nasional. Wah. Kalah kén Prabowo. Awah. Ya. Payu mati. Payu. Payu kan mati. Kujang cang bagai jane nih. Nah, engké kenangnya. Oh. Kalau nantang liak nah. Nah. Liak cekelot-kelot. Liak cekejot-kejot. Ada yang undang liak, liak sekelot-kelot. Ada sing liak kelot. Liak. Woi, dong kita pengketo. Meleak tukang sermén tuh. Konen serem pu barang sing besunen bojog. Ada weta banyaknya nah. Kucing dadong aja nih nangker ini ada yang begawan. Ning, debus becak ning, adéng, adéng, alon-alon ning, ngraos, apa kaluber idup jani. Kal ada nak lingsir ngraos, alon-alon asal kelakon, biar lambat asal selamat, gitu ning. Ani. Nah, lamun kéto, dadong sayang, anaké ditu nadong, kéto masih rai. Cek, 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 cek. Cicing apa di pura mesaki? Bu, ada tai tu, Bu. Tai banget. Ajan. Ning, debus becak, debus adéng. Biasa, biasa wangké, Ning. Kéto dah. Ning. Nah, nah, lamun kéto, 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 lamun kéto. Dadang, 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 saya ganaé ditu yang lakar pesu jani, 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 lakar pesu jani. Nah, dadang. Ganti medlodlot gitu. Nah, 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 lamun kéto, lamun kéto, lamun kéto, lamun kéto, lamun kéto, lamun kéto, cening, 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 cucut, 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 latang, latang, jani, jani, pesu, pesu, ngajak, isangit, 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 sangit, isangit, sangit, cia, cia. Kéto masih rai, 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 ya tai dé rai, balang sangit dé rai, balang sangit, saya kan janji di ditu yang lakar pesu jani, lakar pesu jani, lakar pesu jani, lakar pesu jani, nah, dé rai. Bén cicing, bén siap. Nah, beburuan ama ini. Ning. Lautang ning, suba ajak dadu aku makejang sisia ida yang empu barang dini pun napak dini di pasraman. Lautang cening kan dondén. Tiba pitung penalikan. Ruang sapatra. Watur mangkapasang Déwa Ratu. Disubané cening mecekir, mecekir cara getah. Suara paksiné mangucil séda ngelangané. Semangan dini di pasraman, apa ning ngelemurang kenah? Apa ning ngelemurang kenah? Imunyin kedis. Saja dong. Nah, matan ai munyi kedis tada harsa. Engkik, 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 engkir. Engkik, engkik, engkir. Engkik, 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 engkir. Lautang ning lautang. Dadah. Nang kéngkén. Dadah. Ya merasa. Kéngkén, kéngkén, né. Wéh, sing dingeh né mara, gamelané ditu suba makebiung, dadong suba makesiab, nyi ngudiang sing makesiab. Yé, mesti makesiab dong. Ada. Yén nak ngaé pang kompak, yén makesiab, makesiab, jak makejang kéto nah. Aduh, lupa aku. Aduh, lupa aku, biasa. Yén nak makesiab to dingeh munyin gamelané, yén suba makebiung kéto makesiab nyi. Ah, kéto kan nyi. Oh, kéto. Ah. Oké, jangan makesiab. Nganong ngenteng tedreng. Pak kepak. Ah. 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 Ngerti? Ah. Ngerti? Ngerti, Ji? Ya, ngerti? Ngerti. Ah, ulang. Ah. Langsung ulung, ah. Au. Ya. Mas suara lan tuhu, tuhu. Hei. Jah. Lambat, makesiab. Adi lambat orang. Paling wat dia ngenyi marah, makesiab. Ada tukang gambar lah ngemaluan makebong. Léak kamu cicing ya. Léak ulung, nah. Wéh, penabuh kelas kaliber SSN MSN to. Hah? Bebenah to. Kebiong bebenah orang iki. Duh, jeneng siapa malu ini? Nong, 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 ning pak kepak. Ah! Nong, neng, nong, nong, neng, nong, neng, nong, empak kepak. Ah! Pas. Pas. Nong, neng, nong, neng, nong, empak kepak. Ah! Nong pong tu macam mak jeng, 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 empak kepak. Pas. Dong, dong. Ampura sing kagak nak bongol, lego. Yén sing bang kodok ini nak sing dingeh amal. Banyak bang kodok. Ah, nak belum sapa-sapa, atau sapa kéné sing, ada sing menguntungkan, ya bongol, Pak, ya. Oh. Kéné nak dong, beja pija aja pantan jam, anu, bongkak bantang kodok. Kéngkén carané. Cip, kejang kan ya. Jani, oh, sip, cip, kejang. Ampura nggih, nak perigina bongol. Biasa jumahné bongol yén mesuang keturunan, mayah apa aja bongol, Pak, ya. Asal pemandung pipis, tek jani dingeh. Nah, ya, ini kan, ini kan. Nah, inget tuh, kudu sip. Widyadari. Eh, Sangi. Nak di nguncap mangkodo. Sip. Alah, sing, alih angsal. Aduh, kéné, kéné carané. Udah ganti kelemah sih, kéné, kéné carané. Nggak di malu. Nyidi dori apit ke pang dawa aja, né. Ah, kéngkén di igal, nyidi dori, né. Yén bét pelih nyén, engkén igal ladong mangi kodo, kéto igal, né. Ya. Ati te cecek angoda. Kéngkén ja dadong, kéngkén ja dadong, tutup bisa ngini malu. Cang kambok kemusan. Begitu? Kena angkat. Ada air. Boleh, Dodi, di tengah, Bang, di tengah. Di tengah, di tengah, tengahnya, di tengah, di Dodi. Tengah. Karena nyi nah, orang cang tempo kan nyi sing bisa. Saling orang cang di malu nyi, karena nyi ngigal tempo, igal cang ngerti nyi. Ngerti. Ancu jangkit. Kena gak kena? Kena. Eh, kamu léak ibu. Nyi idat ngancuk jit. Nyi dulu dadong nih. Ujang. Nyi jit dadong ngancuk. Wah, bana. Neneng, neneng, konyol. Tuh, dan jangan. Nah. Jit jangan, Cok. Ah, kasih ngancuk jit ambayan mah. Tuh, tangan nih, kan? Tolong. Ayo. Maksud dadong kéngkén? Mudah dia dadong jadi pisan malu. Jangan melipetan mai. Kéngkén kata nyi, mudah nyi melipetan. Cang kemo. Tutup, jangan tutup dadong. Ayo, ceponan. Mulai. Duri nyi. Ya. Tak dong, tak dong, ke. Sujo. Layah. Santo yang berangkat nih, layah bahasa apa? Kenyang. Layah macam. Mangkin lu mengetlang kian dia anu. Ini ngomong lu jadwal nih. Iya, Dek. Ini yo kan bedak. Cuman deh dong. Hei! Hei! Iges deh, uling bedua, uling betén, pesu makeprek. Tua mula kéto lo. Ya, apa né idup nu nak tua? Paling kokoan kentut gitu. Boken mau cekong, pret gitu ya. Nyi sing kayak ngentut. Hah? Nyi sing kayak ngentut. Ujar sedang ngentut, saya ngentut. Entut tawang nyi. Apa tentut? Apa lakar entut tuh? Angin. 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 Angin tuh Sang Hyang Bayu. Idup iragané panca maha buta. Apa teja bayu akasa lan pertiwi? Kéto sinawak ragané geni api. Bayu angin. Yén sing raga angin keentutan apa? Mas. Nah, bocah kéto, masa di depan pemilihan umum dong ngentut. Etika, Tri Pramana Sabda Bayu Keluaning Idup. Bayu to tawang angin. Bayu angin. Au. Yang sing mangin, sing mabayu. Mai dong. Mai, mai. Engkén? Né kéngkén jani né ba cucu bedini lantas ya ajak konyang di dini. Kemudian jani raga ngolah tugas. Jani dadong eno aturan duh cening cucu sayang. Déwa Ratu. Nah, kéngkén, eh. Tuh, jenek itu. Artian. Nah, luh, luh, cucun dadong anyar luh, kéto di dadong. Melajah ning kakang awak. Darma patut tegogone. Nah, melah, melah, nyén cening matingkah, darma patut tetun, nyén jalanin. Ada bengan maring awak, laga teka ngucap sombong. Ada nyén cening sombong kenawa. Yén raga kal ora ngebica, joh sombong kenawa. Wewekene ento gelaran. Weweko, weweko neto neda gelaran dalan lo. Ané paling abot, paling kéweh melajah di gumine mula melajahan kepatutan. Di subané raga bisa denyén sombong ajum, sirih. Di atas langit nu ada langit. Lan iraga ngelah wiwéka, pang ngelah pangrasa, pang sing poco cening sangit dadong. Dadi lantas sisiané Ida Mpu Barang, sang mapragan wiku, nglarang kadarman né kabaos Buda Paksa né jani. Buda Paksa. Nah. Ring jagaté tan surep. Mapitulung ring sesama. Hah? Pang kadi pamargin Ida sesuunan nyainé sesuunan cening Mpu Barang. Pang setata kekéto, mapitulung kén sesama, makejang. Ada lantas jani dini di pasraman, nang tegak nyéné, nang tegak ceninge. Matur nyi, matur. Matur nyi Rai. Nak Ida maraga wikan, wicaksana, kéngkén nyi bisané kéto aturang. Ratu, nak lingsir Empu Barang siapa? Pas éngal-éngal nyi mapanganggo désa rai nyi tan cicing nyi lawan. Empu Barang, Barang. Aratu, Sang Wiku sané dahat suciang titiang. Itu betul, untung, kan? Ratu, Sang Wiku sané suciang titiang. Ledang, ledang tedun ngicénin titiang pawarah-warah. Ledang, ledang tedun titiang ngicén pawarah-warah durus, durus. Niki sisiané makabéh kan sampun sayaga pacang nampi nyuwun ring sapamedalan. Bing. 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 Apa bing itu? Bing. Oh, shit. Hah? Hah? Ri sada wus karenga saturang maka sisianira. Sampun kapireng antuk Ida, disubané Nyai mlajah matur Ida Sang Wiku. Nang tegak nyene, cakup mawung mragan Sang Wicaksana Sang Wiku. Wiyatri pangkajanira Sang Maha Wiku Empu Barang Tanana Singsala. Sira sajatma sané ten uning ring kawéntenan Ida maperagan Sang Wiku tapik pukulun mangda titiang ten kacakra antuk ibawan Ida, Ida Apuspata sira Empu Barang. Ana yata lungguhaning griya pasraman ri wewidangan Medang Kemulan. Wénten rata riki ring pasraman Medang Kemulan. Sayuwakti madaging kadi pawecanané. Wiparayanira medal lénjing arep agenu rasa kelawan dadong muang yata sangit juga sira mencing. Titiang sampun sayaga, Ratu Hyang Maha Muni, puniki sangit yék mencing tiang dadong rédot sampun sayaga pacang ngiringa mabaosan iriki, Ratu. Ang Brahmanda Inambal. Wisnu Udara Astra Inambal. Sang Maha Dewi Matang Iswara Inambal. Om Swastiastu, maturné Om. Barengan. Om Swastiastu. Swastiastu. Apa? Om Swastiastu. Éngkén kerasé? Swastiastu. Om Swastiastu. Om. Oh. Tiang. Ternyata idup dadong. Ih, tiang idup dadong sing taén mati, Ratu. Mucun dadong ijuana sing taén tangkil kén bapa nak ija ya. Sira? Wayan Juana. Dasuk tiban. Sampun makremasi to. Wéh. Loh, Luh Menceng. Tiang, Ratu. Jegég. Anak mula jegég tiang, Ratu. Apa kén dadong cucu? Ah, nanang, nanang. Ah? Apa cucu? Nanang dadong, nah. Ada nanang dadong cucu. Ada nanang yo, dadong yo. Melek itu. Loh. Tiang. Sangit. Tiang. Lila bapa sida dadong, Luh Menceng, sangit tangkil kén bapa semeng né jani. Dia ngandang-ngandang, apa sautnya? Ngandang, apa sautnya? Ngandang, apa sautnya? Pastu, nyi, mani, nyi, pastu, pastu, mani, nyi. Hah? Titiang, Ratu. Aja kita nunganing makayatna wong setri. Anapak yata anyang ri sapa wijil sira Empu Barang. Inggih, titiang sampun sayaga kadi tel pawecanané. Dina panumaya sané becik titiang sareng sami sisiané makabehan sami sampun sayaga nyampunyun pedal palungguh Sang Wiku. Kumawas-awas sira Empu Barang ri kanan ikanang pasraman dadong. Inggih, sayuwakti. Antian ramya ikanang wateking sisia napak manangkil sadinaning mangké. Ratu, sangkaning asih punya lan bakti nika mawinan napak. sami mangkin ring ajeng Palungguh Sang Wiku iriki. Inggihan asih punya lan bakti ni, Ratu. Ulian baktin iya nekin bapa. Inggih, sayuwakti, Ratu. Yatna, yatna. Inggih, titiang sayang. Yatna, yatna. Yatna, yatna. Inggih, inggih, titiang. Ya, wah, wes, waduh, kang, kang, ini, ini. Olan, ini, perut, ini, kayu, mesalin. Guru, kata Tri Guru, Marpan. Duh, angop titiang ngantonang Palungguh Ratu Hyang Wiku. Risampun tedun marasa mresiak galang gumi. Kita maka sisya maka setri. Inggih titiang. Mon yén mingkéné ri sapa mijil papan te kadiang apa katon tegap dén te. Dija ngalihang saé. Ratu ya rerehyan ring segara. Palungguh Ratu. Oh, di segara rerehyan. Ya, di segara. Ring segara. Rerehyan, rerehyan, rerehyan ring segara. Yang ring segara. Lantur, lantur, lantur. Pinangkadi cekadi cumi-cumi, Pak. Cara nyén? Cumi-cumi. Bén pok, cara nyén? Cumi-cumi. Betaén nikos di Mrajapati. Ampura, durung, Ratu. Aduh, Sang Wiku, tetekan angén potén bungut nyi neket di gel-gel keten. Sisya sayang, Meh. Oh. Tapi nika. Sisya sayang. Sisya sayang. Dados Hyang Wiku nikang sisya sayang, ento bongol ida, Sang Ida. Sing ja bongol. Napi? Budek kuping ya. Awak nyi. Singgah nyi. Eh? Nang ai alu bosen dingeh apa? Ya. Apa aling iki? Dah. Gak ngono, gak. Len-len kene. Men-men kang kadiang paran, dah. Angop titiang ngatonang ri sapamedal Hyang Wiku ni mangkin iriki ring jagat. Mesriak galang tija sida tija jenar kunang parajana, kadi pangawak Ratu Sang Wiku, luir kadi Hyang Narada Palungguh. Kadi Hyang Narada. Siapa? Hyang Narada. Sira Hyang Narada mangkana. Inggih. Aduh. Tiang. Aja, aja, aja kita amuji-muji. Boya titiang amuji-muji Ratu Sang Wiku, nika wantah titiang nguningayang sepatutne kasayuwaktiane. Sira ten uning Hyang Narada, sira ten uning Hyang Wiku, empu barang iriki nemu idang medang kemulan, wicaksana, wisesa, wisesa, pascat dening sastra waji. Manawa temu bener luir saturan telah. Sayuwakti, sayuwakti boya titiang ngajum Ratu Hyang Wiku. Apa menawa sawitnyan samangkana? Napi punika sane mawinan yen dados titiang nguni? Anana len ri sampun sira bapa yata pinaka brahmana pandita. Angambekang ikanang sesananing Buddha paksa. Ditu mula kotamaning Sang Wiku, ane nyidang nyalanang ajaran Buddha paksa kadi Ida Hyang Wiku, Dewa Ratu, abinama wisesa, luir kadi kawesan Hyang Pretan Jala tawangi. Ya mapan, utpeti setiti pralinaning dewa, utpeti setiti pralinaning kanang pitra, utpeti setiti pralinaning kanang buta bapa. Eh? Kawéntenan Ida ngelar Buda Paksa kéngkéna lekad idup mati manusa, lekad idup buta, lekad idup sarwa prani, para déwana, kénten yén Ida maya sang ngelarang Buda Birawa, Buda Paksa nawangi. Iya. Bibi? Iya. Lah, adan kawingking, adan kawingking, ngadeg begitu. Matur. Adan kawingking. Matur. Aing ngeran, Ibu. Aduh, duh. Luar biasa. Jemu mimpa, nang jemu mimpa bungutné, nak kemalu, nak kemalu. Aing ngeyang, Ibu. Ana dong. Gitu, wéh. Awingking. Nugraha titiang matangi, ngiring, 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 ngiring. Lumaksana. Anyok, anyok, puja, puja, jirang, sasa, kalempung. Wanda mangan napa? Wagih. Sembah sisya makabahan. Mugi tan kakeneng upadrawa. Aksi sembah pangubaktin sisyané sareng sami. Dumugi tan kakeneng raja pinulah. Duaning purun titiang langgana ring palungguh tiang niku. Napi menawi wénten tel pawecana durus-durus manika. Mabaos, mabaos, Cokor Ratu. Wah, Om Dadong Sangit Muang Menceng. Titiang Ratu. Pamulih, pamulih sembah kelawan Hyang Hyang ing sembah. Rama ya bapa wus nugraha lawan kita makasami. Inggih suksma titiang Ratu Sang Wiku ring Siwa Dwara genahang titiang pasuécan Palungguh Hyang Wiku. Dumadak dumadik sekala niskala sida ngembangin karahajuan. Titiang. Yén mengkéné antian luir kasirating tirta amerta ri tuas sira rama ya bapa. Déwa Ratu. Sayuwakti madaging kadi pawecana yén dados titiang uning napi mawinan punika luir kasirating tirta sanjiwani. Kanan lén sawitnyan pangabaktin ta maka setri angawé lila paripurna ri sajeroning anta werdayan. Tusing sangkaning baktin sisyané makejang, nyak nganutang swadarmaning sisya, cikoten sangkaning Palungguh Hyang Wiku. Sampun ngicénang pawaras sajeroning tata titi kauripan dados manusa. Mangkana juga ikanan, wareking wateking sisya makabehan, sumuyub bakti tanana wani lumiat lawan rabi. Darmaning sisyané wantah sami samuyub yén titiang maosang sutindih ring kawéntenan Palungguh Hyang Wiku, ten sapunika sané sampun ngicénang pawarah kadi piceket Hyang Wiku. Bakti kabaos ring catur guru. Catur guru. Ida Guru Swadhyaya Ida Sang Hyang Widi Wasa. Ida Hyang Guru Wisésa pamekas sang rubéng jagat ring Medang Kemulan. Kaping tri Ida Sang Guru Pengajian Hyang Maha Guru Ida Hyang Wiku. Kaping papat Guru Rupaka. Sawitnyan sadina-dina sira rama bapa ngelaraken kanang puja surya séwana. Sang Wiku mula swadarmané mamuja majeng Ida Sang Sangkaning Paramadhi, muncareng japa wéda mantra pangarcana Ida Sang Hyang Parama Wisésa, ika mawinang sisyané sami sumuyug bakti ring Palungguh Ratu. Ya tumangastuti sira Hyang Siwa Surya lamakana anyunaraken ikanang kauripan jana. Surya nyicén apa adan teja ring jagat Pangkalan Mapadang, mresih sananing ané kotor, Ida Sang Hyang Siwa pinaka urip ring jagat sami, mapan Siwa kabaosang ané nguasa wateking jagat. Sapunika Ratu Sang Wiku, inggih. Titiang. Menawa kita sampun kamuruha. Inggih punika sangkaning ajah-ajahan Ratuné. Dina mangké nemonang wanglung ikanang dina mautama. Kajeng Kliwon nemu ikanang tilem. Duh, nawang nyi. Éngkén dong. Duasa ané melah jani né Kajeng Kliwon nemu tilem. Napi? Nyuwun nampih sasih Dista kelawan Kedasa. Sasih Dista, Kedasa. Ah, bener. Inggih. Abang sira nami bapa. Inggih. Wong ngelaraken ikanang Aji Bhérawa Paksa. Dini mula pada galah ané luwung pesan, Kajeng Kliwon nemu tilem. Oh, Sang Wiku ngelarang Bhérawa Buta Paksa. Napi punika? Sadinaning mangké sira nami bapa. Inggih. Wipraya lumujuk ngarikanang Sétra Gandamayu. Mangkin Palungguh Sang Wiku mangda mrika ka Sétra Gandamayu. Titiang punapi niki sisyané sami? Kita angemit ikanang griya pasraman ing kéné. Oké, Ntuk. Sira rami bapa néwék wipraya lumaksana marikanang sétra. Sing dadi otang-otang, sing dadi ngraos. Yén wénten matangkil makayun Ida, nika ten wénten. Titiang pacang riki ngemit mangkin. Aja kita ngulaken, ngwajaraken. Bapa lumaksana marikanang. Sing dadi nyén orang-orang. Sing dadi orang-orang. Apa dong? Ada. Ida Sang Wiku pacang ka Sétra Gandamayu, iya, ngelarang Bhérawa Buta Paksa, dong orta, sing dadi ortang-ortang, uring nyamané. Sing dadi orta-orta. Orang bapa lumuput yén ada penangkil. Kéngkén ada ja nak ngrereh napi ja ka griya nika, kari muput, kari muput kata batin. Nah. Mapan utama tetujon bapané ngelarang Aji Bhérawa Buta Paksané. Satmaka protista ikanang kaula sané langkung kadi. Wiréh utama pamargin Ida Sang Wiku ngelarang Bhérawa Buta Paksané, mresihang sahananing ané cemer, mresihang manusa ané suba mati, ada né dini di jagat pang sing cemer jagaté. Inggih, titiang, titiang ngobati mas déwék. Inggih, aja wélu sing dadi ngorta. Sing dadi ngorta. Inggih, kadi asapunika. Titiang. Inggih, durus, durus, titiang sayaga. Oh, kalau majalan, durus, durus. Yadno, yadno di griyané. Inggih. Oke. Sang Wiku Mahkotama. Dong, dija janiné, Dong? Mak kapan dadong, mak kapan dadong. Jani kéné, sing dadi ngorta, sing dadi orang-orang saget nak nunas apa ja ka griya. Nika Ida Empu Barang kari muput. Muput Ida nak ka Sétra Gandamayu. Jani duasa luung Kajeng Kliwon nemu tilem panedenging Dista lan Kedasa. Secara paksa lakar ngelecah watakné to. Gitu. Nah, ada mula keutamané Sang Wiku kéto. Sing dadi ngorta nah. Sing dadi ngorta, ngorta pila? Dingeh aja sing dadi ngorta. Dingeh, Nyi. Udah. Jadi kéné, lagi ada tamu nih, ngenak kan ke griya malu bersih-bersih. Anoman. Wah, gancangan. Pecak balik. Alah, balik. Iya. Ini tongos ini, griya ini, balik. Duaning titah dané Gusti Patih, nyelehin ada kubu cenik di sétra. Né basan sing? Ya. Né basan kubu cenik né. Disuung di. Asana ada. Mara dingeh makaluk-kaluk asana nyi to to. Makaluk-kaluk asana mara dingeh ada nang ngorta. Munyiné gén dingeh jelemané sing ada. Ilang jelemané. Mula sakti-sakti ini. Aduh. Sing ada nyén. Sing mara nak ada, mara. Mara becus ketemu bejerawatan. Berarti bisa ngenah, bisa ilang to jelemané ya. Apa nu ngaé anget ke paoné sing tawang masih? Tawang raga teka, gék. Sedia kopi. Bisa. Ayo. Nggih, ngopi, ngopi. Justru. Nah. Justru. Justru. Halo. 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 Hei. Halo. Dija nak kagu to, Sek? Halo. Nek. Sek. Dija to munyiné dong. Ini ledang mana? Halo. Halo. Hei, apa? Hei. Kadéna gulok raga ya. Ané impasin marané jelema né. Waduh. Pang gering kadén nak butuh kala mara liwat né. Né menyelisih pada sing. Nak makane kajeng kelion nemu tilem. Dani kajeng kelion nemu kadén dong. Jelema raga kadén butuh kala né. Iya. Kadén donya. Ah, butuh kala apa kéné bagus-bagus lho. Jelema seken né. Men apa nang malu? Aduh, aduh, aduh. Eh, Swastiastu. Melang nang nguncarang sastra agama ragana yén sing ci ngalusang ngapikang agama nyén ci ngapik. Basa betul Swastiastu, Swastiastu. Anggon ci nguruk-nguruk tetawang ci. Basa Sanskrit Weda to Om Swastiastu gitu ta ci. Menjoh gitu to sing karuan tepuk nyén itu. Kenakan bom gelur malu. Ngarang. Berarti kéné carané. Ya. Siap. Om Swastiastu. Jawab. Om Swastiastu. Sira ragane. Bener. Bisa ya ngomong jelema lah nu. Kadén. Ternyata. Tinggalnya udah kan. Apa? Ati jam. Gagang listrik, Pak. Apa orangnya? Mangkin dumun kok tukang listrik apa? Ada lihat listrik, ada yang tukang listrik nih. Ada. Ya, siapa napi? Iya. Kadén cang sing bisa ngomong jelema ya. Nek maksudnya kan mesekan nih. Nih nah, nah itu borak banget tuh mati ya. Nih, ini jelema nih. Ya, jelema. Nek malu nyi lo apa muani nih? Kadang-kadang lo, kadang-kadang moni, kadang. Ternyata ada cewek kok batun salaknya gede. Sing ati kadang-kadang lo, kadang-kadang moni gitu. Kéngkén maksudnya? Adi bisa kadang-kadang lo, kadang-kadang moni, kéngkén maksudnya? Yang anu cewek spesial, Cang. Cewek spesial ya? Adi cewek spesial yang gitu? Yang cewek spesial, yang nasi goreng spesial kan mesti taluh dua. Dua. Yang tiang cewek spesial kan mesti masih taluh dua. Aduh. Taluh dua apa latu-latu? Man, ini cewek spesial, yang misalnya dua, kéngkén buat makau, kéngkén buat tiang makau, kéngkén raga kéné, man. Hah? Kéngkén buat tiang makau kan raga kéné. Awak kau kadang. Iya, saya maksudnya, Pak apa nyén gitu. Yang Madé Ketang. Oh, cing lah gaéné kasal bocah lolo kéné bajang-bajang ini cing lah gaéné cing ada depan kok gending cing. Kenal sing mau magending, matakon sira raga tu, aduh, aduh. Matakon kenal nak malu. Oh, nak malu. Kenalan malu. Aja nak lu kéto. Ini manusia mana mau tuh main benar apa jeneng jero buta kalau. Aja. Halo, sira raga né masaut sing apa kéné kalau tahu tuh nak munyi nang, silakan matakon. Takoné kok guyu-guyu sing seken ngono. Raga sira sareng kalih. Nah, yén kénten kan ampun iki sira, sira apa sira? Emangné lakar rujak sera. Sera terus. Iya, wénten dia sia tiang parekan saking Puri Medangan Kemulan. Adan ciné? Adan tiangé Dék Cilik Argawa Tukimin bin Dini bin Ditu. Jadi nomaden itu. Nomaden. Cang. Ah, cing. Cepuk BSC. Kok BSC? BSC? Apa ini? Bungut silakin cicing. Silakin. Pas. Niki sira wastane kan nggih? Yang Madé Palang Sangit ya. Waduh, Madé Palang Sangit. Adane kok soro buron benes sengeng bone Balang Sangit. Oh, bener. Ya, ya. Tapi nyonyone kok joh beteng no. Yang jalan-jalan. Nyonyo kok jalan-jalan. Ah, niki sira niki sareng tiga. Nyén jak telu nih. Ini kan bos. Ci dot nawang. Ci kija tu tujuan ci kija. Tiang ngiring dening Gusti Patih. Kal kija. Kal kau pasraman. Ini apa nanti? Apa nih? Beket malas. Asih bisa nyatu aja mau berat deh. Bisa nyerang. Swastiastu, swastiastu. Nih pasraman ini, pasraman di Dompu Barang. Nih persamaan. Saya ngerti satu aja nih. Persamaan. Pasramanan, prasmanan. Undon, ileng aja ibuan ya. Pasraman Ida Sang Wiku Mpu Barang. Oh, nih pasraman mana lagi? Berarti Cimai kudu Cimai di tawang ci pasraman Mpu Barang. Cing, tawang kamu. Oh, jadi kelar kelar mana swastiastu. Setepuk nyén no. Iya. Napi tetujoné, Jero? Né, sisian Empu Barang né madan Gék Mencéng, tiang I Dadong Rérot niki Madé Rai Balang Sangit. Berarti dak Sang Maha Muni Empu Barang kan wénten mriki ya? Kan wénten nggih. Kan wénten, kan nyebut. Dadong, hah? Dadong Rérot. Dadong Rérot. Balang Sangit. Adan kok mburon. Adan uleh-ulehan ya adan luwung ya kok Balang Sangit. Jelema kan, jelema, kéné bo jelema sing pragat kéné bo, adan yo buron, sibak. Jero nak ngudiang mriki jadwal. Napi tetujon rauh mriki? Tetujon tiang sareng kalih niki ngrereh nyelehin dané kawéntenan Sang Maha Muni Empu Barang. Tangkil kok bersama, tangkil. Tangkil. Sing lengkap, jawab cici ling ija ci ngudiang mai nyejak nyén. Cicek didian ci campur akon. Ada sing penting ci lemo jelek-jelek kéné ke griya. Waduh, kok penghinaan lebih kejam daripada tidak menghina. Yé. Penghinaan lebih kejam daripada pembunuhan orang. Tiang mulai kini dados parekan ngiring dané Gusti Patih. Keng nyelehan ring kebersamaan Empu Barang. Itu barang tuh. Patih liu di puri. Nyén madan Pak Gusti. Kedelok ini pada ini. Nyén ada. Dané Gusti Patih. Ngono. Nih. Makiré ci pesu metakon, ci pules maring apik kan bodong. Sing pesekan mula canané ngiring. Dané Rakriana Patih, Janapati. Lho kan seken cang bong ukuné ngorang kéto enggalan yo ngorang. Ngiring dané Patih, Gusti Patih, Janapati. Iki pules saja. Sing duki cang abo inget, duki cang abo inget. Lo bang seken kan? Nah, cocok. Bungutné tebal. Bokné jering. Kulitné peteng. Oh. Selem. Selem. Nyak cara gending Gus Wirato. Né kéngkén tuh. Selemé selem padeng. Wah. Nyak cara gending né. Selemé selem badeng. Badengé cara adeng. Wih, Niki gending. Jebok mula padang. Né penting tiang ganteng. Wah, ganteng bungut tebel kok. Surya nih, apané ganteng tuh? Mabasa sambal unis, makecrit misi lengis. I cilik jenengné malangi. Saja, saja, né penting liu ngelah pipis. Yang penting kenyem tiang manis. Kok cicing sih nggak bodoh nih. Gumi cara jani, mula tiang aksi tur, mula misi gengsi. Meow, meow. Dia tuh. Jangan meow, meow. Ulang, nada sing menang, ulang, ulang. Nada gene, nada moni jangan dulu, melen. Seleme selem badang. Pas tuh, nah, kunci apa dia, Mak? Apa B, apa C? Kunci apa, Ngit? Kunci A. Apa? Ama, ama konyang tuh. Seleme selem badang, badange cara adeng. Ijepuk mula badang. Né penting tiang ganteng. Mabasa sambal undis. Undis, undis. Makecrit misi lengis. Lengis, lengis, lengis. I cilik jenengné malangi. Yang penting kenyemné manis. Gumi cara jani. Mula tiang aksi tur, mula misi gengsi. Meow, meow. Apa lo gitu? Yo, gen ngobo meow. Makin anak tua ngejohin déwék beli, ané tusing ngelah apa. Apang beli nawang kéngkén gaya tiangé mula cara anak méwah. Meow, meow. Kepel suba malengis, tur sing nampi pipis, gadang, gadang, buah boniné. Ngadep pekepel ka banyu atis. Bajang-bajang, cara janiné. Demen ané ganteng lan mapipis. Gadang-gadang buah boniné, kresek-kresek misi kepompong, bajang-bajang cara janiné, mara desek nyelekin kantong. Lawan nih. Munyi, oh munyi. Hah? Lale iya ngaba kranjang lah ulung no. Yé. Magending. Hah? Magending. Ngalih iya kok ngaba kranjang. Galon aba ngalih iya. Kranjang aba ngalih iya. Aduh, ya masih bisa magending. Gumi cara jani nak mula biang aksi tur, mula misi gengsi. Meong, meong. Ngejohin déwék beli, makin anak tua, ané tusing ngelah apa. Apang beli nawang kéngkén gaya tiangé mula cara anak méwah. Meong, meong. Meong, meong. Meong. Iya. Miongé jejak batisné kén kuluk. Tuh sing da cara beli, sing mapipis, kaba misi malengis. Gadang-gadang buah boniné, ngadep kemot ka banyu atis, bajang-bajang cara janiné, sing demen ané badang tur sing mapipis. Lawan. Hah? Lawan nggak kalah. Gending cén nganggengé. Cék aku nasi semua jadi bom suami niki. Culik-culik layangé memental. Wéh. Adi kemo lagu né. Apa tau? Adi kéto sing. Adi misi kéto to. Culik-culik temen. Tuh. Widi Wiana lah gending itu. Gendingnya nih. Udah deh, beli. Kéné, kéné, kéné. Kija bulané sing ngenah uli ibi, kajekanging kauh, jalané jogati. Kija bulané sing ngenah uli ibi, Apéné mandi, WA sing bales bali. Bodoh. Oh. Beli, beli, beli. Nyata lilin teman sih. Beli, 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 sing bagi. Rejeki lo, pangan beli ilo, kéto sayang beli. Tresnain ragan ilo, demi cinta beli. Beli mula bani tuyuh. Percaya beli, yén beli makuli, ibi hari libur beli, bantesné beli mai, jadiang melali. Tunggu dah HP-né mati, tiang ngantosang beli. Kekepetang WA sing bales beli. Jurik-jurik semental balang-alang boko-boko balang sangit harus sabar beli sing demen neko-neko. Ngalih juketi punyang gamal, meli kamen di abajan, beli jebok sing dadi nakal, tiang sing demen lagian alasan. Nyungangan, nyunginging, gigi bunga tegut batu, nyokakat ngejengit, né ilo lebihan cemburu. Ngalih juketi Angkat nyunginging, gigi bunga nyagur batu, yang sing anyar sakit hati, putus cinta kanti pang telu, yang sing anyar sakit hati, putus cinta rasané pilu. Sirah uyang-uyangan, sing nyidang maya bulanan, orang ngediang kesisipan di kawitan. Warung sepi pelanggan, omseté medik-medikan, warung ekoné pasti misi tetaneman. Ulian telat makan, asam lambung tiang menekan, iya ngorahang ulian amah beregan. Muan. Yén nyunganga nyunginging. Muan beliné masunar, satmaka sunarin bulan, nyinayang bagus beli sakadi bulan. Oh beli, beli sayang, tiang tresna kapining beli. Ada pasang beli meninggalin tiang. Oh adi sayang, beli kan tresna kén ayah. Ada pesan adi meninggalin beli. Oh, nah. Cacalingkot. Nah. Pepattingan kapining Bali. Muan Baliné masunar, satmaka sunarin bulan, nyinahang bagus kadi sakadi bulan. Bungut lantang. Bulan bungut lantang. Lantang. Ini ternyata sisio nih. Aja sisio nih. Nyaru-nyaru ya gending-gending kan padahal. Nah, Gusti Patih. Oh, niki sampun. Hei, ini Rai. Niki janten pisan sampun sisan-sisan. Jangkep ibune. Aduh, sap ring Gusti. Dan ngene. Iki. Iki nyen. Sane wenten mriki ring pasraman wantah niki. Sisio niki kocap. Sisian Empu Barang. Nggih. Kuman sing takon beseker sisian Empu Barang ini. Nah, nggih. Saja kén sing to, sing doang. Kinten pangangkenipun, kinten. Nyen ada ini. Iki sangit, kok sangut? Sangit, sangut. Sangit, niki sangit, niki. Ada dia modal sangit. Niki lantang, lantang penyengit, niki sangit. Oh, ni. Nggih. Yang sangit. Ya kan, sangit? Sangit. Sangit. Bongo. Wih, penting. Adan jelema to. Tapi tolekan ngatepuk tiang. Adan jelema. Sing ada adan luung ento, Bende. Mun kenal kan adan tiang luung, gaéné tiang adan itu. Ada iya kan ya namanya di. Tetep adan tiang, ah. Adan ieu sangit. Sangit. Sangit, kan sing ada imbon yang bedé, eh. Hah? Sing ada imbon yang bedé. Balang sangit, sangit, balang sangit. Ayo, sama. Ada lengkap ini. Madé lari, madé rai, balang sangit. Oh, madé rai. Madé lari apa madé rai? Madé rai, balang sangit. Madé rai, balang sangit. Adi luung adanya. Mula luung, nang pidan, mula pidan, mula luung. Yang sing luung, ujang tek, nek keto, kayak nadang. Ah, cendawang. Nyén ngadang, nyén ngadang gitu. Nyén, sing tu, nyén, nyén. Iya. Wéh, Gustin jani neneng makonnya bener-bener. Hah? Matur aja bener-bener, ingkil adi bisa ngadan Désa Rai Balang Sangit gitu. Maksudnya. Nah, bapak yang ngadan ayo, ayo, nah, takon, jangan takon. Oh, bapaknya ngadanin. Hah? Kan bapaknya di hijau. Oh, mati bayangnya. Oh, mati, dia yang nakonin. Itu di suarganya, takon. Iya. Wéh, jero, jero, salam ketiga. Sapa sira puniki? Rauh mriki ring griya pasraman sira Empu Barang. Waring sagelema saturan sirang wangun. Bang, Bro, berangkat. Uliwus katon hana wang pawis triwenta. Yes, wang werda kejeng irang. Kéné, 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 dadong, dadong, kita jauh. Penuh menikah, dadong, dadong. Iya, iya, teki dadong, dadong. Lama kane dengelis begitu mau lu. Nih, si Adolin ini ada di malum dadong, sebenarnya pengengat. Ih, aku sama wijang, ya, teman-teman, ini medang kemulan. Sing Adolin, wah. Pepatih ki di Medang Kemulan, pengadong mama. Iya, tukang bapa pasti. Sira lakalian Janapati. Lakalian Pati Janapati, pesenganane. Singgih. Bangun. Pasang kabeh, pasang kabeh titiang kawula. Panjak Ida Sang Prabu ring Medang Kemulan. Iriki titiang dados sisian sira Empu Barang. Saget dane Rakriyana Patih Tapeng Wijang Apuspata Janapati rauh tedun mriki ka pasraman, napi menawi wenten ampura tan weruh titiang Gusti Patih, titiang tua, titiang sarung. Tuku tamu luwih iya tukang saturan sira. Dadi raos nak lingsir mula utama. Katrima ya tekunang sembah. Inggih, suksma. Lamakané kita maweruh. Mumpung kita angwarakaken pinaka tosé sisian sira Empu Barahi. Inggih, sayuwakti titiang sisia sami niki. Nggih. Inggih. Hana yayu teki sirang Janapati. Palakta mangkene kaning wisman sirang Empu Barahi. Nah, kéné dadong nah, ya pang dadong nawang. Ada jadi bener dini, adi di pura selaman. Ida nak kalingsir. Mangké ulun ngwalik atetanya remuku dawan kita. Ring di pura sirang Empu Barahi. Bener né malu né matakon tekén dadong, Empu Barahi nak dija? Gusti Patih sané dahat baktinin titiang. Ri sampun titiang mireng kaditél pawecana, sapangrauh Palungguh Gusti Patih mriki pacang sarat sida ketemu sareng sesuunan titiang Yang Maha Guru Ida Sang Wiku Empu Barahi sapunika. Ya, ya. Ampura, ampura titiang Gusti Patih. Mangkin rahina galah panumaya padéwasa sané dahat becik pisan. Ida Hyang Empu Barahi lunga muput irika ring doh pisan Gusti Patih. Tan wénten Ida ring griya asapunika. Sirang Empu Barahi lumaku aniwakaken gatine kanang laksana. Aniwakaken kunang swadarma. Inggih, duaning swadarmana Sang Wiku wenang muput ikanang upacara, nak makuéh penangkilan, makuéh para jana nunas pamargi, pacang muput yadnya wangki. Oh, semeng badok kenal. Aduh, nyak purnama kedasa benodo, ling das lemah, kan tibe menit semeng. Ilah, ilah. Dan di griya sing gitu. Kan gitu, gitu. Kan sentro sing. Ijo nak muput di sentro. Kios pengangken malih siki. Dén malu, dén malu. Sing pelih kuping meniwang malu. Ada cucun dadong macempleng ben becik. Cara satuan dadong Empu Barahi lunga ngamargiang ané madan swadarmaning kawikuan. Nggih. Né cara satuan ya I Balang Sanggit mara. Kapiragi teka pun sira Raka Riana Pati. Ka sentro gitu. Nang muput, nang muput. Sing naik, naik malu, naik malu. Nang muput, nang. Ini tanggung jawab. Iya, tanggung jawab. Iya, Empu Barahi. Muput. Muput. Oke, salah. Ini ngeren benar. Manis. Ini ngeren benar-benar cara satuan ini mara tuh. Tuh teh satak 1 juta benjang sing abang kesipit mulai. Itu Empu Barahi. Muput. Iya, muput. Langit. 1 juta nih, Mak. Melangit. 1 juta nanggo karung belah. Iya, muput. Nggak mencolok. Iya, mencolok. Ini ngolah ke sentro malu. Colong menang pedanda. Iya, muput. Cuh. Cuh. Belus tianané. Maksud sendiri, kon nyucir nih. Aku mau dimaku, aku mau dinyatu. Iya. Bangnya saja besik satuan usaha saja. Iya. Selamat, Kak. Ijo. Ijo muput, orang. Ijo. Ijo. Negah. Negah. Ijo maro orang ini maro. Ijo muput. Ini ngeling nih. Tadi bungut nih suyeh. Soléh nih ngeling bungutné suyeh matané kok tuh. Di sentro muput. Kemudian di sentro muput. Apa geginan muput di sentro nih? Ini kan saya gini Empu Barahi. Saja cara orta. Empu Barahi tuh natah sakadane wake ada di sentro saja tuh. Hah? Kita-kita di orang saja. Sing sandang kebangit, Gusti Patih. Ampura titiang. Sayuwakti madaging kadi atur raos I Sangit. Ida Empu Barahi wantah ring setengahing sétra Gandamayu. Dan kayun pacang kajunuk tulus. Wariwa sanggarama saturan silakan. Jadi. Kaya doning mengkene yukti mabener kaya wonten di kawasa. Nara akan para cara-cara pracara yang tepurun dari medal kemala. Mula saja buka orta yang kene unduke. Dong sira ngempu barang angabakaken pinaka dosing pinandita. Nanging sing salah kang luwaksanane. Mula saja buka. Anadah sarwaning wangkil marwaning setra makada. Saja aku sing. Tuku aku tak kuat. Gusti Patih make tapung wijang ring Puri Medang Kemulan. Iya. Wénten kapatutan kabaos Tri Pramana. Abaos agama pramana, anumana pramana, pratyaksa pramana, niki wau don titiang durung Gusti Patih pacang mrityaksayang. Yén kayun pacang mrityaksayang, durus ring Setra Gandamayu, yén titiang pacang matur, tan patut kadi atur titiang, ring guna titiang matur. Abdian sirang gandong, lamah kadi sida. Sirang batik, aniwangaken diatur di karang bukti makada. Nggih. Wah. Ané tulang setra. Terus, mrika cingayang. Ya, ané. Ayo, satu lagi silakan. Nggih. Sirang kubarang aluh ya. Iya, durus, durus. Iya. Ring setra mangkin pangsekan panggih. Oke. Uli sampun niang sira puparan. Ana malikanang telenging setra Gandamayu. Antian katon yata. Abeh tarumaka. Oh. Rangda. Wandira waringin. Gedang rengkeng. Yata maka lelawangan sira Hyang Betari. Makan ri sadinan mangke dina mautama. Abdin sedang puparan. Wipraya nglarakan. Aji Berawa paksa. Maka sedana amrasita. Seruin taulang marikanang setra. Lamakana kasidan suda kanan. Awas, awas, sira. Kagiat. Antian katon anu sawa anyar. Wiprayan Wirayata. Mangké amara sista ikanan. Taulan lamakana kasidan suda. Kembali lu kéné. Sing sabala. Lu lampuné lu. Biasané ajak né balak. Parayanira. Woi, suci laksana. Adius, Ancamana, Agura, Acamas. Dening merah muang banyak. Oh, wijah, wijah. Ada dali pasir. Raya makuat. Maka sawan. Ya, tuang lara kali karang Chandra Birawa. Aji Birawa paksa, Aji Buddha paksa. Pangastuti Sri Hyang Hyang Maha. Om Brahmani Namah. Om Wisnu Namah. Sang Maha Dewi Namah. Sang Sari Namah. Om Sadarudra Adya Namah. Sada Siwa Niskala Namah. Brahma Siwa Sunyatmi Namah. Om. Ah, ah, ah. Durga Maha Birawi Buddha Paksa. Oi, sampun wus kanugrahan di sira Sang Hyang. Hyang Hyang Maha Birawi. Ipodaya yata. Apasma. Wah, kurang. Dening. Asik cek dening arang. Adios saja mana? Dening banyak buang rah. Wah, kurang. Aja mas. Wiparayang ira, mangke yata amat pat sawan kena. Maka sedana panyuda bala pamrasita saluwiring taun yata langkung dening pawanengan marikanang sétra. Langkung dening 30 warsa antiang matemahan buta cuil, yata anggawe lugena marikanang cang. Ya sawitnyan sira bubaran, anglaraken kenang aji. Buddha, Bhairawa paksa, maka sedana panyuda. Aduh, aduh, suami. Yan, yan, yukti mabener. Luur kaya saturan sirang watek weltia. Tung, tung. Jati lani atur perut. Beli kekanan sirang Empu Barang. Oh, nadah sarwana wangke yang nomor wada di situ. Tuh. Empu Barang pinandita dusta kene. Eh, Empu Barang culinggih dusta ibué. Kandian kita matangian, cemal ya kemerwudaning Medang Kemulan. Yan iba ngranang leteh gumi dini di Medang Kemulan. Apa ya tukang pamitada? Wah, dia kuani kita mangan sakanane wangke ya kemerwudaning sétra. Tuh. Apa ya tukang pamitada? Apa ya tukang amjata? Nah, apa tetujon ciné? Dadi bisa jang ngamah bangkéné suba matanem dini. Apa ya tukang pemerintah? Pinaka sing menadi kelah. Engké, para mau bahasa sing kita beli bahas. Au. Pinandita dusta berarti. Eh, sing lam sing kita beli bahas. Jagung beli. Kanti mati bangké beneh. Yé, kok mati mulu. Kok mati? Nah, nah, naweg titiang Ratu Gusti. Betul, betul. Ampura titiang ulun amatur amatra dados nadak tedun saha brahmantya kadi. Kémaon yén titiang dados nunas sampun salah panarka ri polah titiang kadi. Ih. Sing ba salah tampi. Napi kémaon titiang malaksana kadi puniki duaning sesanan titiang nganutin swadarma. Mangda Palungguh Gusti uning duaning titiang nyiwi panugrahan tabé, tabé pakulun Ida Hyang Betari ring kayangan. Hyang Bhagawati, Hyang Durga Dewi, Hyang Maha Birawi sané purun. Gumanti nénten tios Aji Buddha Bhairawa Paksa gelar titiang. Swadarman titiang kadi asapuniki tetujonipun nénten tios wantah marasista kawéntenan taun. Riantukan sué tan pupuk pira antuk keluarga yén ten langkung sampun sing baé taun. Yén gumanti patutné yén ten wénten nak kalimuang, Ida Sang Nata Gusti pemimpinné patut kayuna pang ten minakadi taun ring sétra lebihan king 25 tiban, lebihan king 30 tiban, matemahan buta tuwin ngrabéda ring jagat Medang Kemulan. Né Gusti kéto masih. Kadi 25 tiban, nak sing ngabén Gusti sing ngidang ngabén. Pi. Sing pelih kuping meninguang mara. Nyatuang ané madan sesana, nyatuang ané madan swadarma. Aduh, cara satuan ya Ibu Bara. Tiang nak nyiwi panugrahan Durga, tiang nyiwi panugrahan Bhairawa. Token mara bates satua di pamatut ngalih ané madan pabeneh ulian getara, ulian ada nak ngojog, kéto satua anggon nyaruan séngkok. Pang saru séngkoké jemak jun sangkilin jun. Pang ada kambing poléng. Kambing hitam. Nyatuang nyiwi panugrahan Durga, alikan gumi kali sengara lantar sarojani. Nggih. Sesai dingeh, tiang nak kesayang kan Betari, tiang nak sayang olih Betari dini, olih Betari ditu. Nggih. Disubané kéné lantas pelaksana, sing padalem buat amit Betari ini dateng. Prajani ngaku ngiring. Prajani mesentang poléng. Ulian ngaku sayang kan Betari, yén kéné té pelaku Betari, Betari di kudané nyayangan. Betari di manakah itu? Kemudian bangké di tengah sétra, ané suba mengulung, to koné gagah, ané suba matanem, to koné bét. Pinandita ji kudané, dija mirib bubarang menabé. Hah. Kéné hasil nak menabé masal, nak mendiksa masal, jeg ngangguang kita. Ratu. Mangkin, mangkin, ulun titiang atur matra. Sampun sang Palungguh Gusti purun pramada ring linggih Sang Braga Wisnu. Yén sajaban menawi Sang Braga Wisnu nilar sesana ilo-ilo dah. Kéngkén. Do pramada. Sing dadi koné pramada. Ilo-ilo. Patut. Men patih karaos pramada, yén Mpu Barang kéngkén? Hah. Dané Gusti Patih pramada, Mpu Barang yang kéné pelaksana kudang. Icung-icung nyiwi panugrahan Durga, né boning ranang. Gurunmu kapetaka dén Mpu. Ulian Mpu Barang, panugrahan Durga, panugrahan Berawi matangian cemer. Dadi ledah Petunggal Giri Kemetang. Ulian dia polah sirang Mpu Barang. Cutet pelih pajalan Mpu Barang. Mara batas satua mara to, mara batas satua pabenah. Pematut. Batas nyatuang di pematut, pematut Mpu Barang kondén karuan, pematut kelawan sirang rakriana patut, kondén karuan, karuan ke banyak. To mara batas pematut Mpu Barang pedidi. Batas benah jak didian nyén kal nganggoang. Ratu Gusti Patih. Titiang sampun rumaksa wéntené titi titiang ngempi ring tanah Kudang Kemulan gumanti Gusti Patih sané ngawang. Titiang satmaka Gusti Patih. Kémaon duaning titiang nyalanang minakadi swadarman titiang, asapunapi ja dadosné titiang. Duaning Gusti nyalanang taler swadarma durus margi. Wah! Sing nyak ngaku pelih. Sing nyak ngaku pelih masih ya. Tuh. Kéngkén to. Nak mula saja luir kaya-kaya waruh wakian sirang Mpu Barang. Hah. Anu yata marwaning sétra kéné kawawa di tekang musuh, narasining marwaning Kudang Kemulan. Ya. Mangké mapan ada sing sal kalumaksanan tu. Dandangan tu swadarmaning tos ning wiku mahkota wenang ketiwaken dada begitu. Mapan Empu Barang ada dini di tanah Medang Kemulané, tur maning malaksana singsal, pelih pajalan Empu Barang, patut ka dana. Ya. Jembatan kali. Kenapa yang begini? Yang tegul Empu Barang. Tegul. Pang sing mawalik-walik cemer gumi jak pulang ke tengah pasih. Jadi silian tumpung nasi. Ini mumpung liu pasih di Gianyar. Lebih. Langsung kalian tali. Jak jemak tali. Hei. Tegul. Rarung ke tengah samudra. Jemak tali. Napi pidana? Tambah. Titiang nénten purun. Jemak ember, tali, tambah. Empu Barang sing tiwal. Suba ketara, cara cicing suba keselek kal kudiang jani. Sajaban nyegol, né suba ada kayu anggon ngemplong ya iku. Wadin dus nasi langsung. Cik kok nagih negul kok ngaba dus. Kéné, kéné, Dori. Tali, tali. Nggih, titiang negul mangkin. Iya. Nah, genit. Yo, tiang pajak pengen bagi selang kepala. Tuan dulu kok kamu dia keburu udah sing dulu. Jadi, ya, matiang nasi matiang. Ya, Bang, ini kena jalan hari ini. Yo. Jaga apa, jaga apa? Enteng, enteng, enteng. Pulang, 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 pulang. Anjing, anjing, anjing. Iya. Iya, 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 iya. Tonden tegul boh macangkling. Di patih, di pasih batu klotok entung nasib. Suba jén bebakné paling gedé. Sampun. Sing kadi nyidang ya bebalik. Patih sebut tegul tiang, limana sebut tegul tiang. Nah. Né kudiang ini nih, sisane bedik. Kanti mabes-bes kéto, Ratu. Jejeroné telas, ketadah ditegap serang merah. Hop, yang jani pang sing sayan-sayan cemer. Nggih, punapi mangkin niki? Sayogiané kaprateka pasirang watang. Oh, inggih. Atak para watak waduh. Inggih. Hau kenyamo. Melah ya ngrungu. Yén sing ya kal kapirungu. Ning beganang kepala. Inggih, yén sampun ngéten. Aing lah tugas aja aduh. Nggih. Yang patut ini. Yén upakarin, upakara apa ning nang anggon. Kau kini dodani, kau kini nyamo. Inggih, panggiang titiang pacang madedauhan. Terus cara pejalan ya iburon mati nyaman. Manten sekadi bangkén buron. Terus, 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 terus. Terus, Gusti, malinggih, malinggih, Gusti. Toleh. Aduh, braya, braya aja makejang yén moné to, aduh. Braya aning-aning. Né jalan-jalan jani. Iring, iring niki sebab beragatang, beragatang pada teka kénkén sebayogiané sepatutnyané jalan-jalan, jalan. Iring, iring, iring krama banjar sareng sami niki protokol, protokol mangkin papapi patut né pulah palih né pamarginé. Mangda prasida mawali niki watangané tuh tatulé mabes-bes bangké nu cilé. Sing uliané nyanan imur-imur atmané. Sajan, sajan, iring, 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 krama banjar tambah kliané jok kliané no. Jero klian, jero klian, niki jero klian. Oh, niki napi klian lén baju selem di dian. Becik, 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 alon-alon, palang ganjur ini aja palang ganjur. Memang lé, samping iban cilé, tomplok sanan, bungut cingilé. Lah. Nggih, ampun, dan ngerti masih nika, jak enggak ngodok. Tes, tes, tes. Nawegang niki ring Ida Dané masyarakat riki, sadurung titiang wénten atur, lugrayang iring sareng-sareng nunas ica. Nah, dumugi pamargi ilén-ilén dué rauh ka bangké-bangké dué, mangda slamet rahayu kayang kawekas. Malarapan antuk pangastungkara panganjali umat. Om Swastiastu. Jero Mangku sané dahat suciang titiang, taler manggalanin jagat, adat lan dines, utawi klian pamaksan sané wangiang titiang, taler krama sané rauh sareng sami puniki sané dahat wangiang titiang. Sadurung titiang wéntenang atur, lugrayang titiang pacang nyinahang angga. Yang sakadi mangkin niki memperkenalkan diri. Nggih. Titiang mawasta I Wayan Subrata. Asal titiang puniki ring Banjar Bangkilasang, Désa Mas, Kecamatan Ubud, Kabupaten Gianyar. Titiang rauh mriki ngayah, nah gumanti sané dados bangké-bangkén puniki, I Wayan, taler masemeton manyama sareng titiang kénten. Titiang madué mantu saking Karangasem, sakémaon mantun titiang nak mamisan sareng Wayan niki. Titiang raris tunas ngatulung, mangda ni nongosin tur ngundang. Sapunika. Nggih, mangkin titiang nglantur ngundang. Nawegang ring krama sareng sami puniki. Sané uning ngliak anesti aneluk aneranjana. Sareng sami niki nggih. Ané cenik-cenik ampunang nggih. Ampunang. Sané sampun hébat. Sané ngelah pangliakan ngenih uling di tanah anteg ka langit. Éling niki titiang saking Mas Bangkilasang nangtang. Malih pidan ja. Dija ja. Iring, tiang lawan masiat cepok. Tiang lawan masiat pok. Ampun ja liak aklungkung engkén. Sa-Bali. Sadunia. Élingang. Pang ten pocol Ida Dané majah. Majah ngliak niki, pang ten pocol. Seken-seken ngraga majah nggih. Pang jak betul-betul sakti adané. Pang ten yén nengo-nengo mlajah, tau-tau nak cenik sing nawang apa, amah. Lisa banget. Tuh tau nak belog lisa bengong. Gelem kanti mati, apalagi nak tuara. Samsara ben idup nanti. Samsara sajan ben. Bagi titiang nika dosa luar dan luar biasa. Makanya bila perlu majah segenan. Done belog lawan jak tiang noman. Eling nggih. Jak rapet nang raga wae. Adung kawisesane, kabisane. Rebut. Rebut ampun titiang, nyalah titiang. Biar man nunas, biar man majah. Bila perlu man majah di Brajapati, nunas raga pembiaan. Bila perlu mau bayi selam ada lebang. Ada lebihan ke 50 rek. Kalau nggo tiang biasa cucun tiap anak dia demen jang biasa mau bayi. Demen sajan. Dan sombong titiang. Titiang dari tahun 90 sampun ngayah nyelenara. Sakemawon ngayah dan mau bayah. Nggih, eling niki. Titiang sampun menjanji, bin pidan ya tiang bisa, kalau anggo tiang ngayah, dan anggo titiang ngalih gaé. Eling nggih. Niki gratis, kebus dingin. Gratis. Nggih, elingan. Sakemawon titiang ngayah niki boya aja guyu-guyu. Nak seken-seken titiang ngayah. Tur nangtang. Nangtang nyén jeng melajah aji ugig. Pun de blog-blog majak tiang mah. Oh. Jak rapet nang raga rika, kumpulan jak kuda aja persatuane. Liak ulian 300 sampai di 10 juta, sampai di 10 miliar, silakan. Nomor HP, nomor HP. Nggih, titiang ten uning nomor HP tiang. Yang dot kalau makenam le jebos Mah Wayan. Yang telu lah HP. Silakan hubungi. Silakan hubungi. Titiang ten nyoh. Dari tahun 90 titiang ngayah nyelenarang. Sing taén nén keles ban bulu ke akatih ke liak. Sing taén nén. Do nén sombong-sombong dadi ilmu nggih. Mara melajah sangkop, bos saget adungki. Melajah adungki, bos saget aderim. Ilmu sombong adane to. Bagi tiang nggih. To adane liak 300. To adane liak bungut geruh. Mauning adane. Icang sampun nanang ayah dumun niki. Cek, cek, jang liu saja liak. Ada dadi bojog, dadi kambing, menyalah. Nyalah. Ang sepalan cek keto kental ya, jaman nyamut mangkengken je liak. Silahkan. Silahkan nggih. Panten tiang pocol masih melajah ni melah. Melajah ni jelek seken nu melajah cek tiang lawan. Ampun matah ni mun nggih. Yang matah ni kalau one by one oke lah. Kalau lebang ni 1 banding 1000 oke lah. Yang sing den nyoh kin madan liak. Yang nawang nuk ni. Ah, mungkin aing liak sampai ke dewan liak 25%. Nuk. Banguning dah nih. Kadang nyen aing je liak nyen. Ampun nyoh nggih. Ampun nyoh. Bukan liak yang berkuasa di bumi. Liak itu tugasnya satu. Nyakit enggen sing bisa ngemelah, sing bisa nyegerang. Banguning dah niki. Makanya mangkin atur titiang pengertian sebagai manusia. Manut sesanané né ada. Sing nyakit timpal ika wau manusa. Yang nyakit timpal manusa seperempat, ubané sepertiga. Luar biasa kasarnya niki. Awaknya boleh bisa niki. Tegas dia boleh bisa. Majah dumun, kumpulan dumun. Yang penting ban odahan riki wénten janarang. Alih titiang kemas, titiang ngayah riki. Pang seken-seken liakné né jeg hébat, wau ya tiang nyak. Liak 300 madu nyalah, nyalah. Éling nggih. Taler niki nggih. Niki terakhir. Titiang dados jatmu nak belog. Cara Bima titiang. Belog tapi tutut. Nututan né madan beneh. Sangkan belog titiang taler titiang matur ring ida dané sareng sami. Iwang titiang matur, iwang titiang malaksana, iwang titiang ngayah secara nyata niki. Titiang nunas geng rena pangampura. Élingang niki. Yang berkelanjut liak niki lanjutkan silakan seumur hidup tiang. Pun. Yang sampun asapunika, sineb titiang mangkin aduk parama santi. Om Santi, Santi, Santi. Suksma. Lampah sira Mpu Barah. Wus manjing marikanang telenging samudra ya. Mirib maha patih di Medang Kemulan. Patih Mpu Barah besik. Mpu Barah besik yang mati bersenjata sira. Mpu Barah sing kal mati pun mantra selaksa kropak. Mpu Barah sing kalah pun manusia satu. Jani jengah ngenepani Mpu Barah. Don bakal nuju waduh dan sisi angkap. Ih, sisian bapané né watek ngada di Medang Kemulan. Ih, minakadi. Apa mawinan bapa ngelunang cening ajak makejang? Bang sida lagi. Sawiréh dinané jani bapa sama bang. Disubané bang bapa cening ajak-ajak di film itu. Mani kuat dosané nyumuh raga nah. Pilih-pilih ke tanah anak, ke désa anak. Nitih cakap, nitih pada bisa nang selem buku, raos awak bebalik. Yang mendekat. Pira saktiné? Wan kang sanga duka saktiné. Mungkin kesaktin manusané sing patuh mungkin sakti. Dia meropot di bumi mana? Di duur langit itu nang ada langit. Bilih-bilih yén dadi, kan yén bisa, kapan kebisané patuh, yén bener sendiri. Naé bener sekil yang di tengah kebon, di tengah kebon, ya. Sing ada nang mepuseng kuping. Dualu ya tetep ngendi. Sing orang awak lindih nak ketawa. Bapa belog anggo Nyai Guru. Kuala belog bapa, anggo belog bapa, anggo nasar ayah ké Ida Betara, ayah ké krama, ayah ké nyai. Sing bapa cecakak, né bebalik milih. Memang ni bapa nak bisa tebus ini. Sawiréh peputer mungkin ceririh manusané, yén bepatut kebus ini, jak kena kén kebusé, dong orang sing. Mulatin sarira. Yén saja mula bisa, dorangin anggo nawang. Yén lagi, boleh apa? Bumi anak, idot bakal ngatur bumi anak, jelas dosa. Né jani mapan suba nyai. Ada di apa-apa né, gelar mina kebisané, mungkin sebenarnya bisa, monggo atur ing Betara, do lebih, no. Yén ngelah delima, delima, kén anggo do guna kanti milih, anggo kanti numpang. Langsung empu cari ke gelar nyai. Mungkin ke bapa lah, mungkin anu nyenak. Saut dah, saut nyai. Mula-mula cening sisian bapa. Ri galah Ida Betara tedun napak silih, napak siki, sedah ning maranah, nyai, minakadi ngatur ngayah ning kamu. Sing doyan milih, nyai, né ngatur ngayah. Belum yang mendaftar, ya. Lagi ya. Thank you. Lain. Untuk bojak seken, seken san tiang sampun nekul batis Mpu Barang atau cak mesios mangkin niki punapi niki, Gusti? Ayo, kayang saturan para watak. Retio ya temarwan siring desa. Raos banyak-banyak itu di siring. Mawalek mawalek jelang Mpu Barang. Tuh, idup. Wah. Idup pun Mpu Barang bet gila. Ya, yayan boning mengkene di sekarang ini. Nggih. Lama kane dat agelis mawruh sira Narada. Jadi bisa ini kita kan. Pangsing lak adie. Dadi. Bonus ke bekas banyak. Gaé kemudian mana? Bungkak gaé mangkin niki. Pangsing ngelawan tahu aja. Nggih. Rabu. Tapi mangkin. Ati dadi patih. Sini itu. Nah. Di mata mun amun iko. Ya. Lah, bomo, bomo mangkin. Dibeles lumujuk. Anget tuh bila puak sirang Mpu Barang. Cuk, cuk, beres. Mpu Barang, Gusti, alih, Mpu Barang, alih. Moto bu, nyilem tengah pasing. Duk. Iya. Aduh, aduh. Ion, ion, pinu. Gusti rasa kandang adang di lampuah sira laku yanu pati. Cek melena sana apa ini, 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 ini. Aduh. Lén rasane lén bejalan. Dadi kanu katun geni yang ngamar-ngamar. Wong adang ri lampah pun sira ratu rian. Tuh, api lani nyanak pamargin Gusti puniki. Nggih, api ngabar-abar. Ya, iya, tan siksa menawa bener. Ya, iya, deki pamurtian sirang kumar. Wih, yang sing pelih mirip saja. Né pun adi. Empu Barang, woi, woi, woi. Woi, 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 Empu Barang anaké buka cai, woi. Iya, iya, Bukit Begar numukuna. Duh, cai malah kenal né malu dah. Iya, pitu sida kita mawalek-mawalek. Nggih. Natan hana ping loro ping telu. Yapen cai ngidang idup ben mai dini ke bumi nak. Kalau kéto, wah, cepok ci ngidang idup. Sutet kaya lagi. Hei. Jangan ulung baca. Nah, lo ke jani cek si buungan mati anaknya buku. Nirgawe yan rinasa-nasa. Yayan silang rakaryana patih. Natan sida Amarajaya gitu kaya. Pocol, pocol kadirasa. Dané Gusti Patih Janapati teka mai, yén sing nyidang mula ngamatiang anak ibu. Ayo, ibu, ora angkat pilaku macan gading baru wonten bedah. Duh, cai orang wakéné macan gading ini di bedah. Lah, adi ngeraosan déwék patih, kita patih, bates ngematiang kubalan deh. Aduh, lek adi ngaku patih, bates ngematiang barang bangka sing nyidang. Iya, diastun di ulun anggo masakan penyah ya tomoro ring. Ya, diapin pademnya mangkin. Iya, pikui pinako dosen kasinatria luwih. Kasinatria mako tamu. Mangda patut singgih pada Gusti Patih kabaos Sang Kasinatria mau tama. Pinako pamukya. Wah, ngulati penyah ya pembangunan ratu. Wah, ngulati mo santuk jagat itu. Disake tepet mati wake dini, ni mula tetujuan wake, mati ni ranang anu, mati di tengah apa siapa, moksa ketujuh. Dadi satria marasa lekad emas pinaka sing satria. Nggih. Satria Wira Puja ya tua. Nah, Satria Wira Puja itu anu. Celep ke tengah ke yuda mula kalih pecahan. Betul. Bangsing satwa duén gedé-gedé, nigtig tangga, ngraosang déwék wani, ngraosang déwék duwé, mara batas di satwa duén, nanging tan ada yata dadi anak. Jadi, bangsing ulian munyi-munyi gén gedé sing ada bukti. Betul. Sing idup cara tulungan banyu, krosok gén gedé, munyi gén gedé sing ada apa, lek atiné cara satwa mara. Nggih. Bani non kegumin anak lampu saja ini. Hei, tuh mangkin jagat duwé. Sama, sama, kaya, kaya. Rak kaya pakai dan pakai. Uling joh teko mai, uling medang kemuan, kang ngalih anak teko kecai iku barang. Uling joh-joh bumi wangké mai. Lan bo pada-pada pesu uling kanan, bo pada-pada pesu uling desa. Jani bo pada mayo bang. Jani suba iki. Ngédéng ané madan kos aja, ngédéng ané madan buku. Terus. Gusti. Alon-alon, Gusti. Alon-alon. Cilik, cilik, cilik. Jagat luwih. Wah! Untuk natan wabah putra yaya di serang jagat. Wah! Pada temu makan yang udah di sana kau sia-sia. Ini suba sambungan hancur nih. Salah. Becik anu, becik anu, Gusti, sampun saya. Hei! Paténgan sira Empu Barang. Oh, paténgan barang sira Empu Barang, awakan wénten mangkin. Mangkana wiwitane ring ulun amangan batu wangsil. Lamakana sida suci kanangwa, lamakana sida suci kanangwa. Manusa dusta parati. Barangnya belang sinur. Sang Minggir. Ayo. Thank you.